السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ɓaawo nde yettuɗen Allahu tabaraka wa ta'ala, heyɗintinɗen Islaam meɗen e gondinal meɗen, seediɗen ko kanko Allahu tabaraka wa ta'ala tun woni reweteeɗo ka goonga, kala rewaaɗo mo wanaa kanko, haray dewal ngal ko ngal meere. Seediɗen Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko ɓe suɓaaɓe fii Nelaaɗo ɗee ɗoo mofte, e sabu wonugol yurmeende ɗee ɗoo mofte. Toriɗen yo Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydu tippinde jam muuɗum on e kisal muuɗum ngal, e barkiiji muuɗum ɗum e dow Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kamɓe e sahaabaaɓe maɓɓe, kala on arɗo hino etoo ñentingol laawol maɓɓe ngol haa ñande darngal darii. Hiɗen toroo yo Allah subhanahu wa ta'ala hawrindin en e ñentingol laawol Nelaaɗo ngol. Haray si ɗum feƴƴii, mi salmina on salminaango Islaam. Haray ɗen anndi ko tummbindiren ɗoo, wanaa huunde nde tawta ko nde gharibun indana, wanaa nde tuŋarankeere, ko nde anndaande. Woni ko jokkitagol oo ɗoo darsu men tafsir Alqur'aanil Kariim. En toro yo Allah subhanahu wa ta'ala faamin en ko o muuyi kon ka nder deftere no o muuyiri non. O yaafanoo en palje ɗen, ko waɗi non alaa hay e gooto daɗuɗo palje. Ɓe inni wo alkamalu lillahi ta'ala, wo wan nuqsanu sifatun lil insani laysa fihi ayban. Ɓe inni wo timmugol ko tabaraka wa ta'ala tun heerori. Wo ɗuytaari ko sifa bani Aadama, ɗum wanaa ayyibe makko. Ko ɗum si tawii Imaam Ibnu Rajab Al-Hanbali ka deftere maɓɓe Qawaidu Tahrir, Qawaidu Fawaid, wa Qawaidu Tahrir, deftere yewtande fii qawaid, ɓe maaki wondema si tawii jamaa on faami wo Allahu subhanahu wa ta'ala jaɓanaali hay e neɗɗo gooto wonugol ma'suum si wanaa nelaaɓe ɓen. O jaɓanaali kadi deftere hay e wootere yo wonu timmunde si wanaa Alqur'aan. Wo non neɗɗo laaɓuɗo reedu, ko woni neɗɗo almunsif, wo ko man igtafara, wo qalila khata'il mar'i fi kathiri sawabihi. Wo ko woni neɗɗo laaɓuɗo reedu, ko yaafaniiɗo neɗɗo faljere makko seeɗaare e nder sawaaba makko ɗuuɗuɗo. Wo si a wi'ii kala yewtuɗo falji, a hawkiray mo nden ɗon faljere, hawkidaa mo e ko wowli kon fow, a heɓataa mo jaɓanɗaa. Si a wi'ii kala winnduɗo falji, a hawkiday mo e deftere makko nden e ko winndi kon, ko moƴƴi, ko moƴƴaa kon fow, sabu ko moƴƴaa kon, a heɓataa deftere nde jannguɗaa. Ko ɗum so inni wo, "Aballahu al-ismata li kitabin ghayra kitabihi." O inni wo, "Wal munsifu man igtafara, aw man igtafara qalila khata'il mar'i fi kathiri sawabihi." Ko ɗo tun woni insanu munsif. Neɗɗo on si tawii wakkilike waɗii juhudu mun on, si o winndu, o winndi haa o gayni, tawi faandunde makko ko laɓɓingol goonga, feññina goonga, an neɗɗo arɗo ɓaawo on hiɗa ndarta ɗum, si a yi'ii moƴƴere makko nden jaɓunde, si a yi'ii faljere makko nden torano mo yaafuyee, hara hawkilaali mo sabu nden ɗon faljere. Ko waɗi non, alaa waawuɗo timminde. Al isma ko lil anbiya'i war rusul. Al isma min al kutub ko li kitabillahi jalla wa ala. Kala ko wanaa ɗum ɗoo, haray alaa isma, daɗugol faljugol. Haray ko ɗum si ɗen toroy Allahu subhanahu wa ta'ala surran en palje ɗen, o yaafano yaaf, bi maana bakkatuuji ɗin. Haray en arno haa e suuratu Maryam, arɗen haa e oo ɗoo aaya, ko Allahu subhanahu wa ta'ala woni en yeetaade fii qissa Annabi Isa alayhi salam, ko honno ɓe tagira, tawi ɗum ko kaawase moolanaaɗo, ko khariqatun lil aada, min khawariqil aada. Ko wiyetee khariqa aada, ko huunde nde tawata woowiigu yimɓe ɓen anndaa ɗum no waɗira non, ara waɗa. Ɗum ɗoo wi'ay hino feƴƴi ko yimɓe ɓen woowi kon. Woni ɗum, banii Aadama tageede, hara o alaa baaba. Ɗum ɗoo ko khaariqun lil aada. Kono ɓayri nden ɲannden en yi'uno wondema Allahu subhanahu wa ta'ala ka darraja, o iwru ley, o ƴawri, o addi dow. Bi maanaa o ƴetti ko ɓuri fanɗude ko tawata kon no waawi wonde, kono hay si tawi wonay ko naadiran, ko wonde wonde wonata. Kono non, haqqille heewataa salaade ɗum ɗon few. Wi'ugol gorko nayeejo e sonnaajo nayeejo jibinii boobo. Ɗum ɗoo, haqqille ɗuuɗaa yiide sowndo woo sowndo. Kono si wonii kadi, ɗe sattinay seeɗa, kono ɗe dirnataa few. Anndaa si tawi en faami. Mi waawi wi'ude, nayeejo jibini. Allahu akbar. A, ɗum no hawnii dey. Anndi o jaɓi. O sattinii tun seeɗa, kono o jaɓi. Parce que ko hakkunde ɓe aada anndi no waawi jibinde. Jooni ko zamanu on wi'aa oo leer ɗoo anndaaka. Kono non si yi'aama ɗoo sonnaajo jibinii boobo, kono non o yiidaali e gorko few. Ɗum ɗoo haqqille no yaawi ko dirnata wi'a pet wanaa goonga, heña heña. Ko ɗum si tawi Joomi men tabaaraka wa ta'ala o atti addude qissa Annabi Zakariya e ɓeyngu maɓɓe Hannatu. Oo ɗoo e ɓeyngu maɓɓe, fii honno ɓe jibiniri. Tawi ɗum ɗoo ko khaariqun lil aada, kono ko seeɗa. O gayni ɗum non o addi qissa Annabi Iisaa on. Tawi non en ariino qissa on haa en hewti ka Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ɗon, o neli Jibril alayhi salam ka yumma men Maryama won ɗon, nokku ka tawaynoo ɗon ɓe iwi ka maɓɓe, ɓe yehi e nokku weddiiɗo, tawi yimɓe maɓɓe ɓen ɓattaaki ɗon. Jibril alayhi salam ari yewtide e maɓɓe haa wi'i, Joomi maa tigiri on yamirii lan yo mi ar, mi yottinay maaɗa wondema nelal a jibinay boobo ko aldaa e gorko. En yiino lanndal ngal yumma men Maryama wi'i, ko honno mi heɓirta boobo? Mi meeɗaaka jombeede, te mi wanaa waɗoowo zinaa, mi meeɗaali waɗde zinaa. En yiino lanndal ngal haa ɗon. Allahu tabaaraka wa ta'ala jaabii wi'i, "Kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyinun. Wa linaj'alahu ayatan linnas wa rahmatan minna." O wi'i, "Wa kana amran maqdiyan." Ko maa ɗum ɗon wona. Jooni non ɓari ari haa ɗon, onsay hikki ɗon Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i, "Fa hamalathu." Onsay yumma men Maryama sowi Annabi Iisa alayhi salam, "Fantabadat bihi makanan qasiya." Yumma men Maryama yaaɓi e reedu ndu. Bi maana, anndi, alhamlu ko bi tatawwur yaarata. Ko seeɗa seeɗa. Hay si tawi karamokooɓe ɓen hino lurri qadar hamlu on, mudda on ko jelu wonno. Woɓɓe no wi'i ko lebbi 7, woɓɓe no wi'i ko lebbi 8, woɓɓe no wi'i ko lebbi 9. Kono ɗin ɗon fow haray, wano karamokooɓe muhaqqiquuna wi'irta, ko piiji ɗi tawta si tawii tun in lam yunqal anil ma'suumi haray fala ibrata fiihi. Si tawii tun yewtere nden wanaa e Nelaaɗo nde eggaa, si ko goɗɗo goo tun nde jaɓataake, ko waɗi non o anndaa ko feƴƴunoo. Ko jaɓanten yewtugol en ko feƴƴunoo hara on kini tawaaka few, ko adduɗo yewtere nden bati nde e silsila holniiɗo, maa ɗun o inna ko Nelaaɗo on maaki. Ko ɗun si tawii oo ɗoo Cheikh Imaamu Zahabi, ɓe maaki wondema si tawii en dartii ɗun ɗon ɗii ɗoo qissaaji e ko nanndi e majji, wanaa eggaaɗi dey gaa e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɓe inni non si tawii en heɓaali ka eggaa ɗettaa e Nelaaɗo yewtayɓe ko laaɓi kon, haray ko jogitagol ka zaahiru Qur'aana on haaɗi ɗon ɓuri en hisande. Haray aada ko anndaa, ko ɓuri heewde kon. Al aglabiya, sonnaajo ko lebbi 9 sowotoo. Ko woni ley muuɗum ko naadir, ko woni ɓaawo muuɗum ko naadir. Ɓe inni non wo la hukma lin naadir. Ko heewi kon. Ko ko heewaa waɗeede kon. Jooni non Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ɓayri yumma men Maryama yaadi e reedu ndun haa woɗɗike, woni makanan qasiyan ɗoo, woni haa yehi jooni takko ka jibinta ɗon. Onsay fa ja'aha al-makhadu, ari e yumma men Maryama ko ko wi'etee ŋata, ɗum wi'etee al-makhad, muuseendi ŋata. Sonnaajo ko ɓuttini e sowagol woo ɗum ɗoo, o hisataa ɗum ɗoo. Jooni non hiɓe ɓurda daraja tampugol e muuɗum, e muuseendi ndin, e ɓoylagol ngol, e ŋatugol ngol no ɓurda. Kono gooto fow reway ɗoo so sowite so jibina. Bismillahi ta'ala. Ɗum ɗoo ari tawi ɓe tawi hiɓe nokku ila jiz'in nakhlati, faade e huntere leggal tamaro. Karamokooɓe no naati ɗoo moƴƴa. Oo ɗoo jiz'in nakhla. Tawi kadi ko kaawase goɗɗo goo kadi woni fokkitude ɗoo. Oo ɗoo kaawase kadi, ko goo sonnaajo hino jeyaa e ko ɓurɗen anndude hino lo'i moƴƴa doole alaa. Kono hino jeyaa ka o ɓuri mankude doole kadi ka o jibini tun. Haray doole alaa few. Jooni non hino jeyaa kadi e leɗɗe ɗen fow ɓurɗe tiiɗude ɗen tamaro. Hino jeyaa kadi e leggal ɓurngal mettude dimbude, bi maanaa tutere leggal tamaro. Ngal alaa few, yooriino teŋ. Ɗum ɗoo, hay marɗo doole si innaama, wa huzzi, maanaa huz, dimbu, o gaynataa. Jooni non sonnaajo jibinɗo jooni, hino lo'i haa, hino ronki haa, wi'aama dimbu, bi maanaa tutere leggal tamaro. Tawi kadi ko ɓuri hawnaade kon kaawase goɗɗo on, hari ko yoorungal, cate hay alaa. Fii yo Allah subhanahu wa ta'ala hollu yumma men Maryama, wondema anna hadha al amra min amrihi jalla wa ala, dimbingal ɗon, karamokooɓe ɓen no addiri ka defte tafsir, wondema ngal wiliti ɗon, ngal foƴƴi, ngal rimi, onsay non jooni wi'i kisan tusaqitu alayki rutaban janiyan. To nganndi ko ɗum jantino tusaqitu alayki rutaban janiyan, ko ɓayri hari ɗe alaa ɗon. Tawi ɗum ɗon koye wontu kaawase goɗɗo goo kadi. Ko ɗum so wi'i, ɓayri o ari e ngal ɗoo leggal ŋata on muusiiɓe ɗon ɓe bakike e maggal. Qalat, yumma men Maryama ɓe maaki, ya laytani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ɓe maaki, haananiino lan ko accii ndee ɗoo ñalaande hewtude, hara ko mi maayunooɗo. Hara ndee ɗoo ñalaande tawaali lan, mi laatoo kadi mi jeyee e yimɓe yeggitaaɗo fii mun hattirde yeggitugol. Ɗon anndi oɗo ko kalima nadaama e tamanni Arabuɓe gollitirta mo. Ko ɗum si Huzayfata ibnul Yamani, ñande Nelaaɗo on felnoo mo haa tiiɗi, o innino, "Wallahi, nden ñande mi yelino, hara mi wonaano bani Aadama. Hara nden ñande enen an jibinaano lan." Ɗum ɗoo ko kalima hollugol ninse, maa ɗum satteende nde on kili heɓi. Ɗoo yumma men Maryama ko puusi ɓe haa ɓe yeli ɗum ɗoo ko kulol feloore yimɓe ɓen. Ko waɗi non ɗum ɗoo, ko haala ka tawata alaa ka ɗettitiranaaka wowlaa haa jamaa on faame. Ko ɗum si Joomi men ɗettaali haala kan watti e juuɗe maɓɓe, ɗetti haala kan watti e juuɗe Annabi Iisaa. Parce que yumma men Maryama alaa ko ɓe wowlaynoo haa faame. En aroya yi'ugol ɗum. Onsay, ɓayri ɓe maaki ngol ɗon konngol tun, fanaadaha min tahtiha. Haray non ɗoo qira'aaji goo no ari wi'i, fanaadaha man tahtaha. Bi maanaa hara ko damiiro on e jibinaaɗo on. Si tawi en janngii min tahtiha, haray ɗoo ko janngeten, ko fireten hannde kadi, noddi mo senngo ley makko seeɗa, kanko yumma men Maryama. Karamokooɓe firooɓe ɓen ɗoo hino wayi wa si tawi ko e hoore tulde seeɗa woni, Jibril nodduɗo on kañum hino senngo ley tulde nden. Amma kan si en wi'i man tahtaha, haray ɗoo en jaɓii ko Annabi Iisaa tigiri noddi neene mum wowli ɗum ɗoo. Ko ɗum si karamokooɓe ɓen no lurri ko hombo woni wowlude ɗoo. Onsay noddi yumma men Maryama noddoowo senngo ley maɓɓe, wondema alla tahzani, wata suno. Qad gomɗii ja'ala rabbuki, Joomi maa waɗii tahtaki senngo ley maaɗa sariya ko ilata. Oo ɗoo kadi sariyan, karamokooɓe wi'i sariyan ko Annabi Iisaa tigiri, woɓɓe wi'i sariyan ko caangol ka yumma men Mariyama lootoo yara, loota ɓiɗɗo mum on. Fow hino firi. Ɗoo non hara wi'ugol wanaa ɗum ɗoo alaa dalil, parce que luga arab on no jaɓi fow. Neɗɗo on no waawi ƴettude maanaa sari, bi maanaa ko ko ilata mari nafoore. En suusataa wi'ude Annabi Iisaa alaa nafoore. Si on kadi firi sariyan on Annabi Iisaa, en suusataa wi'ude o. Si on kadi kadi wi'i sariyan ko ko dogata ko caangol ngol, ɓayri nde sabitii ngol heɓino ɗon, en suusataa kadi wi'ude ɗum ɗon o. Ko sifa ɗum ɗoo addetee ɓe inna luga on ɓayri tun ko kalima mushtaraka fil luga, on kadi ko firi waaciday mo e ngon ɗon firo. Si on kadi wi'i ɗoo sariyan ko caangol ngol, a wi'ay mo awa. No woodi karamokooɓe yarɓe ɗum. So wi'ima sariyan ko neɗɗo jibinaa ɗon tigiri, ɗum kan no waawi wonde. Onsay ɓe yamiraa kadi ɓe inna wa huzzi, dimbu, ilayki, faade maaɗa, bi jiz'in nakhlati. Dimbu, dimbi maanaa tutere leggal ngal, leggal tamaro ngal. Tusaqit, yanay. Qira'a goo, riwaaya goo ari wi'i tasaqatu. Yanay, tettan to hoore mum, hara kadi yaniray bi quwwa, ko ɗum woni tasaqatu. Donc bi quwwa, tettoto unoo bus. Oo ɗoo non tusaqit, yanay tun. Oo ɗaa ko bi sigatil mubalaga. Tusaqit, yanay, alayki, e dow maaɗa, rutaban, dinɗe, janiyan, ɓennduɗe, maa ɗum wi'ee rutaban, wuynuɗe ɗe, janiyan, e ɓennduɗe, fow no waawi wonde. Ɗoo ko noone tamaro on ɗiɗi. Ɗen anndi tamaro ko woodi ko yooruɗe e loppiiɗe. Ɗiɗo ɗiɗi fow ko rutaban janiyan. Yorɗe ɗen no woodi hara ko ƴakketeeɗe, no woodi ɗe tawata no loppi, sa faalaa hay muytiɗaa haray no ɗaati. Fow no waawi wonde rutaban janiyan. Bi maanaa ko sifaaji ɗiɗi e tamaro on. O gayni ɗum, o wi'i, "Fakuli washrabi wa qarri aynan." Jooni non yaarunooɓe ɓen ɓaawo to, sariyan ko caangol ngol, dalil maɓɓe on ko washrabi on. Jooni non jooni ɓe wi'i ñaamu. En yi'ii ko ɓe wi'aa ɓe ñaamu kon ko tamarooje ɗen. Washrabi. Awa ko honɗun jooni non ɓe yarata ɗoo? Ko ka caangol. Awa jooni tippuɓe ɗon ɓe wi'i ko caangol ngol, ɓe inni hannde kadi hino ɗoo dalil ɓurɗo tiiɗude hollugol wonaa Annabi Iisaa muuyaa ka sariyan ɗon, ko caangol ngol. Ɓee ɗoo non haray no mari ɗoo quwwa moolanaaɗo. Washrabi, yar, wa qarri, ɓuɓɓin, aynan, gite. Ko wi'etee wa qarri aynan, oo ɗoo ko kinaaya ka luga Arab. Ko si tawno hiɗa marnoo suno, ɓuttinaa ɓernde maa nden. Bi maanaa, si ɗa marnoo ko maafin maa, ɗun ɗoo arii ko ɓuttinane ɓernde nden. Ko ɗun ɗen anndi, ɓeyngu oo ɗoo Fir'awn wi'uno e haqqe Annabi Muusaa, "Qurratu aynin lii wa lak, laa taqtuluuhu." Anndi ɗon ko qurratu ayni o gollitiri. Bi maanaa ko ɓuɓɓintammi gite ɓernde, ɓuɓɓina gite ɓernde maa an, Fir'awn, oo ɗoo ko wata waru mo. Bi maanaa hara si ɗun ɗon wonii tun, a heɓay welo welo ɓernde. Ko wi'etee qurratu ayni. Jooni non ɗoo ɓayri hari yumma men Mariyama no mari suno moolanaango e maafunde moolanaande, jooni non yo ɓe ɓuɓɓin ɓerɗe maɓɓe ɗen, yo ɓe ɓuttin senja maɓɓe, yo iw e maɓɓe. Wa qarri aynan, ɓe gayni. Boobo jibinaama, jibinɗo hettike jam, lootaama, ñaamaama, yaraama. Jooni non luttii naa ɗoo ɓe heddotoo. Ko ɓe hulunoo kon fuu, ko ɓe hulunoo kon ko ɗoo ɓurata, ko jooni problème on ko ɗon ɓurde fuɗɗaade. Parce que jooni ko lanndii ko ƴettugol boobo on hootida e mum. Naa ɗoo accetee. Jooni non ko feloore ñaawoore oo ɗoo boobo wonnoo ko ɓe hulnoo. Jooni non, jooni men wi'i ƴettu boobo on kadi hoota ka siɓɓe maa ɓen. A iwno ton a jombaaka, a anndiraaka moodi. Famille mon kadi ko yimɓe moƴƴuɓe. Ko ɗun sen yi'ay ɗoo, feloore ko ɓe feliri ɓe kon fow ko faamugol famille maɓɓe on ko famille moƴƴo, naa anndiraaɗo ɗun. Leñol maɓɓe ngol hay gooto meeɗaaka anndireede problème zina. Ko ɗun si tawi karamokooɓe fiqh ɓe wi'ay, neɗɗo si o jombay e leñol, taw ndaaru jiwo mo jombata on tun, yo ndaaru leñol ngol. Ɓeynguure nden kadi koko ƴametee. Bi maanaa a ƴamay Jiwo on haafaraa, ƴamiraa jiwo on sabu ɓeynguure nden. Asko ngon. Si tawii asko ngon ko anndiraa ɗum bongol, ko heewi kon raaɓay. Si tawii ko anndiraaɗo leñol ngol, ko anndiraangol moƴƴungol, ko heewi kon kadi battinay e makko. Ɗum si ɓenni wo fottugol e neɗɗo nii tun laawol o wela ma tun, jommbaa mo ko lorra molnaaɗo. O lanndi ndaarugol famille on. Neene o honno wayi, baabe ngo honno wayi, ese, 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 haa laaɓa renseignement. Ko ɗum si Nelaaɗo ɓe maaki, si neɗɗo ɗaɓɓirii ma laaɓal reedu e problème sifa in ko annduɗaa kon ko ya wowlu haa laaɓa, ɗum wanaa ñoore. Na ya wowlu fii problème ɗuytugol haqqe makko, maa jaafingol mo, kono ko ya wowlu ko annduɗaa kon. Fii taw naatu o lorroyoo. Ko ɗum si tawi en yi'ii ɗoo, ɓee ɗoo ɓe feloyee ɓen na wondema neene maa e baaben maa e famille maa on fow anndiranooka sifa ɗee ɗoo golle. Tawi ɓe faamaali. Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i, jooni ƴettu boobo on hootaa. Fa imma tarayinna min albashari ahadan. Amma si tawii a yi'ii e nder ko yahataa kon, hootugol ngol, a fottii e banii Aadama, a yi'ii mo, gooto maa ɓe ɗuuɗi no ɓe foti woo, haray faquulii, wi'u, "Innii nadartu lirrahmaani sawman, falan ukallima alyawma insiyya." Oɗo aaya non mo mari ihtimaal. Jooni ndaaree aaya on moƴƴa. Ko ɗum ɓenni mo faamaali balaaga fayda, kala an tun faamirta ko Qur'aana wolta. Jooni, sawmu on e zamanu maɓɓe on, ko sawmu sumti wi'etee. Ko korka deƴƴugol, naa yaa wowlu. Sa wi'i hannde miɗo hoori, a weetidii e on anniyee, ñallal ngal haray a alaa haala, a woldataa e gooto. Si a wowlidii e goɗɗo tun, haray no fota si tawii e zamanu men a ñaamii goɗɗum maa a yarii. Si korka kan bonii ɗoo, haray too kadi bonii. Jooni non hino muskila on. Jooni korka kan ko korka deƴƴugol. Ene ko honno non Joomi men wi'iri si tawii yumma men Mariyama fottii e goɗɗo, yo wi'u, ene si ɓe wi'ii haray deƴƴugol ngol hannde kadi heɓii nafoore? Kaa oo ɗoo fa quulii ko bil ishaara, ko ɗum lanndondirtee jooni. Parce que eɗen anndi al qawlu yakunu bil lisan, wa yakunu bil ishara, wa yakunu bil fi'l. Qaala. En anndi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñande oya sahaabaajo heɓuno janaaba. O faami. Fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. O soggi ɗum ɗon haa o faami ko nii jooni. O inni jooni, sa heɓaali tun ndiyan, sa heɓii mbullaari ko ɗum remplacirta janaaba on, o yehi ka nder leydi, o fuki wano gertogal fukorta. Ka ndiyan ɗan memata ton fow, o wuji leydi. O inni ndiyan ɗan, leydi ndin ko remplaçant ndiyan ɗan. O faamiri ni. O ari, Nelaaɗo yii mo tun, anndi oo ɗoo ko fukiiɗo nii. Ɓe lanndii mo ko honɗun? O inni, mi heɓu janaaba, mi heɓaali ndiyan, mi taamii. Nelaaɗo on ɓe maaki, "Ee, ɗun ɗoo wanaa taamagol nii. Innama kaana yakfiika an taquula haakaza." Ɓe ƴetti juuɗe maɓɓe ɗen, ɓe inni, "An taquula haakaza," ɓe fawi ɗe ka leydi. Jaka alqawlu yakunu bil fi'l. Ɓe ƴetti juuɗe ɗen, ɓe fiwi ka leydi, ɓe ɓanti, ɓe maski yeeso ngon, ɓe fitti juuɗe ɗen. Jaka kaana yakfiika an taquula, ɓe maakaali an taf'ala haakaza, ɓe maaki kaana yakfiika an taquula haakaza. Jaka en anndi ɗo alfi'lu yakunu, alqawlu yakunu bil fi'l. Jooni non ko ɗun si tawi karamokooɓe ɓen ɗoo ɓe maaki, fa quulii ɗoo, ay bil ishaara. Joopo ɓe, joopo sappanoɗaa ɓe, wi'a hannde min on, mi wowlataa few. Woɓɓe maɓɓe wi'i, "O'o, ko gila ka o wowlani oo ɗoo ɗoo, o inni gila hannde, ha ñallal ngal mi wowlataa, ko gila ɗon o fuɗɗotoo korka kan, ko accii ɗun hari o humaali tawo." Karamokooɓe ɓen ko hakkunde ɗoo woni jinndude. Woɓɓe maɓɓe wi'i, ko si ɓe fottii e goɗɗo tun ɓe wi'i, "Inni nazartu lirrahmani sawman, falan ukallima al-yawma insiyan," haray ɓe humii korka kan. Gila ɗon naa ɓe wowlude e goɗɗo goo hannde kadi. On ɗon non o faami, o faamaali, o nani, o nanaali. Ko ngol ɗon tun ɓe okkaa. Karamokooɓe goo yaari ɗum. Woɓɓe maɓɓe wi'i, "Alqawlu huna ko bil ishaara." Kala lanndiiɗo ma, joofo sappoɗaa wi'aa, "Min on mi wowlataa hannde few." E faamugol aaya on, fow no waawi faamaade e aaya on. "Falan ukallima al-yawma insiyan." Karamokooɓe ɓen non, wano Imaam Ibn Kathir e woɓɓe goo, ɓe maaki ko ɓuri yaadude e aaya on ko hollugol alqawlu huna ko bil ishaara. Sinaa ɗum haray falan yeeso on o alaa maanaa ka luga Arab. Parce que so a wi'i, "Falan ukallima al-yawma," hal ba'dul yawm yu'addu yawman? La. Yoga e ñallal ngal kontataake ñallal ngal. So a innaama ñallal ngal ko ngal fow. Ko ɗum si Imaam Ibn Kathir kamɓe ko ɓe yaari wondema ɗo haray wanaa yo ɓe wowlu few, ko yo ɓe joofo, ko ɗum ɗaɓɓaa e konngol ngol. Onsay fa atat bihi qawmaha tahmilu. Ɓe ɗetti mo, ɓe ardi e makko ka yimɓe maɓɓe ɓen. Yimɓe ɓen yi'i mo, yiidi ɓe Iisaa. Qissaaji non no ari ɗoo ɗi buy, ɗi sellaa few. Wi'ugol yimɓe ɓen yaltuno ɗaɓɓiti ɓe haa yiitiri ɓe kara han, soro saraare no ɗoo ɗuuɗule. Karamokooɓe ɓen ɓe wi'i ko Isra'iliyaat. Na e Nelaaɗo ɗi ɗettaa dey. Joomi men wi'i, "Fa atat bihi qawmaha tahmiluhu." Ene ko yumma men Maryama ari tawi yimɓe mum ɓen, walla ko yimɓe mum ɓen aaya on wi'i en tawi yumma Maryama? Aaya on ko wi'i ko yumma men Maryama ɗetti boobon ari tawi ɓeya ka. Wi'ugol ɗoo har ɓe ɗaɓɓitude ɓe fotti, ɗum no lanndi ko mbo wi'i ɗum. Onsay, qaalu, ɓe wi'i, "Ya Maryamu, laqad ji'ti shay'an fariyya." Ay shay'an aziman. A addi huunde hawniinde, huunde mawnunde. Ya ukhta Haruna, ma kana abuki imra'a saw'in, wa ma kanat ummuki baghiya. Tabaraka wa ta'ala wi'i, ɓe wi'i, wondema de ko an yo bandiraawo Haruna, ma kana laatanooki de abuki baaben maaɗa, woni Imran, imra'a saw'in, ko neɗɗo bonɗo nun. Ko neɗɗo moƴƴuɗo haa tawi simoore tippike Qur'an nde innaama suuratu Ali Imran. On non Imrana woni ben yumma men Maryama. Yumma maɓɓe hino maaketenoo Hannatu. En anndi fami on no moƴƴi ka. Ɓayri Ali Imrana jantaama e nder Qur'an. Ko ɗum si ɓe inni baaben ma e neene ma fow hari wanaa yimɓe bonɓe. O watti ɗon, "Wa ma kanat ummuki baghiya." Jooni ɗum ɗoo ko honto ittuɗaa ɗum ɗoo? Wanaa e neene ma, wanaa e baaben ma. Tawi ko ɓe faami kon wanaa ɗum woni. Karamokooɓe non no lurri moƴƴa. Ene oo ɗoo Haaruuna oo jantaaɗo ɗoo. Ko annabi Haaruuna, akhu annabi Muusaa nii, kaa oo ɗoo ko Haaruuna tun, rajulun yusamma Haaruun. Woɓɓe maɓɓe wi'i, ko annabi Haaruuna miñan annabi, koto annabi Muusaa tigiri nii. Kono karamokooɓe goo ɓe wi'i no ɗum wonira haray no satti haa ɓurti. Ko waɗi non hakkunde annabi Muusaa neleede e jibineede annabi Iisaa duuɓi 600 no ɗon. No woɗɗondiri ka woɗɗondiraa? No woɗɗondiri. Te kadi tabitii Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe lannaama. Ene Nelaaɗo, oo ɗoo Haaruuna, ko Haaruuna akhu Muusaa nii, kaa ko hombo nii? Nelaaɗo on ɓe jaabii konngol ngol tawata hino senndindiri laɓɓini, ɓe maaki, oo ɗoo gorko Haaruuna, ko inni oo Haaruuna famii maɓɓe on, maa ɗum e zamanu maɓɓe on, hari ko ɓe anndiraaɓe si ɓe jibinanaama ɓiɗɗo suɓugol yimɓe moƴƴuɓe ɓen innitira. Oo ɗoo ko innitiranooɗo annabi Haaruuna. Wanaa oya. Ɗum ɗon Nelaaɗo on ɓe jaabike ɗum. Jooni non lutti konnguɗi ɗuuɗuɗi ɗi tawata no gasa ɓen ɗon ɓe yaali oo ɗoo hadiis. Woɓɓe maɓɓe wi'i ɓayri tun yaa on arii ko kalimatu ta'ajjub o firti, ene jooni. Oo ɗoo Haaruuna, ko ɓayri ɓe, bi maanaa ɓe bakuɗo yumma men Maryama, Annabi Haaruuna fii ka teddingol oo wi'eteeɗo Haaruuna ɗoo, kaa ko fii jaasingol oo golle ɗe o addi ɗen? Ɗoo no mi anndaa si no weli faamude. Jooni ɗoo ko haawaare. Ɓe wi'i, "Yaa ukhta Haaruuna." Jooni no gasa, hara ko goo ko ɓe waɗi kon, kala bakiiɗo e Haaruuna mo ɓe faalaa ɗoo on, o waɗataa sifa ɗun ɗoo. Hara feloore nden ko wi'ugol, "Ee, an kadi, kaariijo siɗɗo, kaariijo mo tawata anndiraaka ɗun, an ko honno waɗirɗaa ɗun?" Anndi ɗoo ko teddingol bakaaɗo e muuɗun on ka. Maa ɗun woɓɓe wi'i, "Oo ɗoo wanaa Annabi Haaruuna nii few, wanaa kadi Haaruunaajo nii wi'eteeɗo moƴƴo few. Ko wi'etenooɗo Haaruunaajo e ngol leñol, anndiraaɗo bonki e bone tun. Jooni non ka jaasingol fii yumma men Mariyama e ko ɓe waɗi kon, ɓee ɗoo ɓe ɗetti yumma men Mariyama, ɓe bake oo ɗoo wi'eteeɗo Haaruuna. Ɓe inni, 'Ee banndiraawo Haaruuna, ko jeyaaɓe e on ɓen tun waɗata sifa ɗun ɗoo, an e on awa ɗon jeydi.'" Mi anndaa si tawi faamike. Tawi jooni ko kaaningol ko ɓe waɗi kon, baka ɓe e neɗɗo ɓurɗo kaanude anndiraaɗo ɗen ɗon golle hollugol ko ɓayri ɗon jeyndiri ko ɗun si waɗɗaa. Karamokooɓe no ƴetti oo ɗoo Haaruuna naadi e ɗii ɗoo fow. Si tawii addi mo ka kalima haaweede, haray ko hollugol moodi siɗɗo maa wi'eteeɗo Haaruuna on, si tawii an on hiɗon jeydi, a haanaa waɗde ɗun. Ɗoo ko teddingol wi'eteeɗo Haaruuna on. Jooni non en alaa wi'ude ko Annabi Haaruuna, ko e ɓayri Nelaaɗo maakii naa on. Nelaaɗo ɓe maakii naa on, alaa ka rewen hannde kadi wi'en ko on. A'a, woɓɓe wi'i, jooni ko jaasingol yumma men Mariyama e ko ɓe waɗi kon, haa baka ɓe oo ɗoo gorko anndiraaɗo ɗee ɗoo golle bonɗe. Ɓen na, "Ee, an kadi, ndaari ko waɗɗaa, ko honno waɗirɗaa ɗun? An yo siɗɗo Haaruuna on bonɗo, ko jeydaaɗo on tun watta sifa ɗee golle." En faamii ɗon jooni kadi jaasingol ngol ka. Alaa kulli haal, oo ɗoo Haaruuna wonaa o annabaajo. Lutti non jooni ko moƴƴo, kaa ko bonɗo, maa ko hombo wonnoo, haa ɗen ka Qur'aana wi'i ɗon, "Yaa ukhta Haaruun." Faa yo banndiraawo Haaruun, baaba en maaɗa hari wonaa neɗɗo bonɗo woni Imraan. "Wa maa kaanat ummuki baghiya", yumma maa Hannatu kadi wonaa neɗɗo waɗaynooɗo zina. Ko honno an waɗirɗaa ɗun ɗoo? Jooni non on yi'ii ngol ɗoo konngol, Joomi men tabaaraka wa taala no holla en ɗoo, memmingol haala ka ka nafataa alaa nafoore. Haala, memmingol ka ko si tawi tun ka nafay ka moƴƴi. Sa fellitii tun a wowlii ɗoo nafataa, haray alaa nafoore memmingol ɗon haala. Ko ɗun si Joomi men ɓayri tun, hino anndi yumma men Mariyama alaa, goonga onon fiɓɓen ko lay mo ɓe jogii, mo ɓe wowlata ɗoo haa jamaa on naa, ey, ey, men faami, ɗun alaa ɗoo. Ɓe alaa ngol konngol. Ngol ɓe rewata yeeso yimɓe maɓɓe ɓen. Ɓe wowla haa wooda wi'uɗo, "Ah, e watte hakkil dey, min mi faami ko wi'i kon, ey, on alaa." Ngol konngol alaa ɗoo. Kala ko ɓe wowli ɗoo nafataa. Kala ko ɓe wowli ɗoo faamataake, jaɓataake kadi. Jooni non ɓayri nafataa, nafoore haala ko si ka nafay, Joomi men wi'i, "Taa wowlide e maɓɓe few. Accu mi jonna mo ɓe yewtida." Men lasta en faami. Al-kalam haythu la yanfa'u al-kalam la fa'idata fihi. Ko ɗun si Joomi men wi'i, "Wata wowlide e maɓɓe few. Wattidu ɓe e oo ɗoo, ko oo ɗoo mi jonni ɓe mo ɓe yewtida." Parce que wanaa an ɓe mari problème mun ko oo. Jooni non mo ɓe mari problème mun on, on o yewtay ɓe. Onsay yumma men Mariyama no jogii boobo on, fa asharat ilayhi. Yumma men Mariyama joopii faade e boobo hunku. Ɗun ɗoo ɓuri ɓe hawnude non yimɓe maɓɓe ɓen, ɓuri ɓe mettude. Ɓe faami wondema anna hadhihi tastahzi'u bina. O hino ari, himo bonni wa ko bonni, himo waɗi wa ko waɗi, hiɗen lanndoo mo, himo faamina o waawataa wowlude, himo ennen kadi e wowlude e ɓikkun mondaakun e nder linsere. Anndi ɗoo ɓe tummindirii farjereeji ɗin buy, ɓe inni ɗi ɓurtii ka. Kono non ɓe annday jooni, Wanaa sabotugol, wanaa jalkitugol. Ɓayri ɓe joopi, yumma men Maryama joopike e boobo on tun, qaalu, ɓe wi'i, "Kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya?" Ko honno men yewtidata e boobo mo tawata himo e nder penuyaagal? Ko boobo kadi. Mahad, ko penu. Sabi ko boobo. Ɓe nganndi ko wi'eten kon ka men enen Fulɓe Fuuta sanfa. Ka, no woodi ka men wi'eteeɓe ben sanfa. Ben sanfa menen min wi'ata. Sanfa ko boobo on tigiri, so o jibinaama o heɓaali yontere. Baabe makko on leer ka men aada ko ɓe noddata mo ko ben sanfa. Woɓɓe mehayay innde makko nder ɗen ɗon balɗe. Jooni non on ɗon ko huwa fil mahad. Jooni non oo ɗoo ko honno goɗɗo yewtidata e oo ɗoo? Onsay Annabi Iisaa ƴetti konngol, karamokooɓe goo addi nooneeji no o ƴettiri konngol. Woɓɓe wi'i o soɓɓindii, tawi himo wuundaa, o ƴetti place moolanaaɗo, o jooɗii wa yewtoowo, e ŋalɗini taw moƴƴa. Qaala, o inni, "Inni Abdullahi aataaniya alkitaaba wa ja'alani nabiyyan." Awwalu kalima, Imam Ibn Kathir ɓe maaki, ndaare. Awwalu kalimatin takallama biha Isa, i'tirafuhu annahu abdun lillah. Awwalan. Wa annahu rasul. Ɗum ɗo addi wolde ka. Jooni non ko ɗum si tawi oɗo karamokoojo winnduɗo deftere Al-Muqtataf min Uyuni Tafasir. Ɓe maaki si tawi wo kamɓe ɓe ndartii ka nder fil anajil, injiilji woodaaɗi ɗin ɗi fof majji. Ɓay no woodi karamokooɓe tawata amanaa ɗaɓɓitugol huunde e deftere. Ɓe no woodi. Hara si ɓe yi'i ko ɓe faalaa ɗaɓɓitude, ɓe wa'ay wa yuwaange e hoore si ɓe yiitaali ɗum. Ɓe wi'i ɓe ɗaɓɓiti fil anajil, injiilji woodaaɗi ɗin ɗi foppu majji. Ɓe yi'aali deftere Injiil nde tawata oo ɗoo kalima hino e nder makko ɗe foppu majje. Annasaara montu oo ɗoo jumla e defte Injiil ɗen fof. Parce que oo ɗoo kalima ko liɓuɗo haray qaa'ida ko ɓe mahii e muuɗum kon fow. Alaa nder ɗon. Kala Injiil ɓurɗo, ɓur Injiil al anajil bi ajma'iha, alaa e nder majji ka winndi, "Qala inni abdullahi, atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan." Alaa. Fii honɗum? Si ɗum ɗoo winndike ka nder Injiil maɓɓe, kayfa yadda'una ba'da hadhihi al-ibara annahu lillah, annahu Allah, aw annahu ibnun lillah? O wi'i Abdullahi, est-ce que ɗi no jogondiri? Jooni ɓe tawi si ɓe montaali ngol ɗoo binndol, ko ɓe woni dogande kon, ko ɓe woni noddude kon yanay tun. Ɓe monti few. Alaa ka lutti e nder defte maɓɓe ɗen. Ɗum ɗoo non hino winndii ka Injiil mo Joomi men tippinnoo e dow Annabi Muusaa, Annabi Iisaa on. Ko ɗum si Nelaaɗo ɓe maakani en alayhi salaatu wassalaam, mawqifna e defte Israa'iliyaat, maa ɗum e defte, maa ɗum e yimɓe okkanooɓe defte aranɓe ɓen, si ɓe yewtii en huunde, wata en fennu nde few, wata en jaɓu nde kadi few. Ɓe maaki fii honɗum? Ɓe waylitii kamɓe ko Joomi men tippunnoo kon. Ɓe waɗii ton goɗɗum goo ko welata ɓe. Ɓe sansi goɗɗum, ɓe ɗuytii goɗɗum, ɓe ɓeydii goɗɗum. Ɓe maaki, si ɓe yewtii on goɗɗum, laa tusaddiquuhum wa laa tukaddibuuhum. Ɓe maaki, wata on wi'u ko ɓe wowli kon ko goonga, wata on wi'u ko ɓe wowli kon ko fenaande. Ko waɗi non, rubbama, goonginon ɓe, wi'on ko wowluɗon kon ko goonga, hara ko fenaande fefindaande ɓe wowli. At-tasdiqu bil kadib dambun. Goongingol fenaande ko bakkaatu. Maa ɗum, imma an tukaddibuhum, fennon ɓe wi'on naa goonga, hara kaddabtum bima anzala Allahu, hara ko ɓe wowli kon Joomi men tippini, hara on fennii ko Joomi men tippini. Jooni ko honno waɗten? Ɓe maaki si ɓe wowlii huunde, haa ɓe gaynii, wi'ee tigiri on menen, amanna billahi. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. Nelaaɗo maaki ko ɗum woni, hadha huwa al-haddul fasil baynana wa bayna ahlil kitab. Parce que baddalu wa ghayyaru. Ko ɗum si Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ɓe windi deftere, ɓe maaki nde Al-Jawabu Sahihu liman baddala diina al-Masih. Deftere mujalladu nayi. Fii hollugol diina annasaara ka ka fuɗɗi haa ka gasi, ɓe wayliti ka ka fof. Ko arnoo ka nder defte kon, hiɓe monti fow. Jooni, oo ɗoo kalima si tawii hino ka nder Injiil, est-ce que haray hannde kadi konnguɗi maɓɓe ɗin no mari nafoore? Inni Abdullahi, ko mi jiyaaɗo Allahu subhanahu wa ta'ala, aataani alkitaaba wa ja'alani kadi nabiyyan. O gayni ɗum kadi, o wi'i, wa ja'alani, o waɗi lan, mubarakan, ko mi barkinaaɗo, aynama kuntu, kala ka mi woni, wa awsaani, o wasiyike lan, bis salaati, juulugol, waz zakaati, e ittugol zakka, ma dumtu hayya. Ndaaree ɗoo, jama'a Allahu lahu bayna haqqayni. Haqqullahi jalla wa ala woni as-salaa, wa haqqul ibaadi woni az-zakaat. Julde ko hakkunde maa e Joomi maa woni, zakka ko haqqee jiyaaɓe ɓen. Jooni non lutti, jiɓayee no ɗoo mo tawata ɗen haani mo faamude. Enee, oo ɗoo aataaniyal kitaaba. Oo ɗoo aataaniyal kitaaba. Fewndo ka Annabi Iisaa addaa ɗoo, hari ɓe waɗaama annabi, ɓe waɗaama nelaaɗo, ɓe jonnaama Injiil, kaa hari ɗum wonaali tawo? Parce que e hino, ɓe maaki, "Inni Abdullahi aataaniyal kitaaba." Ɗoo haray ko wi'eten ko o okkii lan, walla ko o okkay lan? Ko ɗum woni lanndal ngal. Ko wi'uɗo o okkii lan deftere nden, o waɗii lan kadi annabaajo on, kaa o okkay lan deftere nden, o waɗay lan annabaajo on? Ɗum ɗoo ko khabar lima sayati, kaa ko khabarun lima waqa'a? Ko ko waɗi haa pari, ɓe wowli fii mun, kaa ko ko waɗoyta? Karamokooɓe ɓen buy ko ɓuri suɓaade, wondema ɗum ɗoo ko ko aroyta, waɗaali taw hari. Bi dalil, Allah subhanahu wa ta'ala hino gollitira e sigatul maadi e huunde nde tawata ko amrun mustaqbal lam ya'ti ba'd. Wano Joomi men wi'iri non e suuratu Nahal, "Ata amrullahi fala tasta'jiluhu." O wi'i darngal ari, ngal daraaki taw ka. Ɗum ɗoo ko hollugol ko li ta'kid wuqu'i sa'a. Oo ɗoo kadi ko non, ɗum ɗon ɓuri sellude e oo ɗoo jumla. Wanaa o okkii lan, wanaa o waɗii lan, ko o okkoowo lan, o yeetike lan ɗum, ko o waɗoowo lan, kono wonaali non taw. En lasta e faamike. Oo leer ɗoo hari Annabi Iisaa, ɓe wonaali taw annabi, ɓe wonaali nelaaɗo, ɓe okkaaka Injiil. Kono non Joomi maɓɓe yeetike ɓe ɗum ɗoo wonay, yeetike ɓe akhbar saya'ti, ɓe humpitii ɗin. Jooni non ɗii ɗoo tawi hino lanndii fii hollugol ko ɗi waɗooji, humpitali wa si tawii ɗi waɗii. Humpita huunde waɗaynde nden, wa si tawii nde feƴƴi, fii hollugol awa nde rasataa. Wano wi'iri non darngal arii goy, est-ce que ngal arii? Ko hollugol ngal aray laa mahaalata. En darti defte tafsir en taway ko ɗum ɓuri sellude e firgol oo ɗoo aaya. Wanaa wi'ugol, "Aataaniyal kitaaba", o okkii lan deftere nden. Ko o okkay lan deftere nden. "Wa ja'alanii nabiyyan", o waɗay lan annabaajo. Ko ɗum ɓuri sellude e firo ngon. Tawi en faami. O wi'i kadi, "Wa ja'alanii", o waɗay lan kadi. Ɗoo non karamokooɓe goo ɓe wi'i, ɗoo e oo ɗaa jogondira. Woɓɓe maɓɓe wi'i fow no jogondiri. Woɓɓe wi'i ɗii ɗoo ɗiɗi ko akhbar wonɗi arde. Oo ɗoo ko khabarun waqa'a. Parce que hino mubarakan ko sifatun linnubuwa. Parce que ko wiyetee insanun mubarak, karamokooɓe ɓen ko ɓurata ɓettude siforde ɗum, ko insanun muallimun nasa al khayr wa murshiduhum ila ma huwa salahuhum fi dunyahum wa ukhrahum. Hada insanun mubarak. Ko wiyetee neɗɗo barkinaaɗo, ɓe inni ko neɗɗo noddoowo yimɓe ɓen e moƴƴere, janna ɓe diina, holla ɓe ko nafata ɓe ngurndan aduna e laahara. Hara ko ɗum ɗoo woni golle makko ɗen kanko. Hada yusamma insanan mubarakan. Jooni non ɗum ɗo Annabi Iisaa no jogii on ɗon sifa. Ko ɗun kadi woni arugol ɓe. Ko ɗun si tawi ɗoo, si en wi'i, "Wa ja'alanii", o waɗii lan, hino selli. Si en wi'i kadi, "Wa ja'alanii", ko o waɗoowo lan, hara ko sifa mo ɓe woni aroyde waɗugol ɗon, ko on aroyta ɗoo kadi no selli. Mubarakan, aynama kuntu, ko o waɗoowo lan ɗun ɗoo. Wa awsaanii, o wasiike lan kadi, bis salaati, julde nden, yo mi juulu. Wa zakaat, e zakka on, yo mi ittu zakka. Maa dumtu hayyan, fannin maa miɗo wuuri. Wa barran, ko mi ɗigganɗo kadi, bi waalidati. Oo ɗoo kadi ko haddun fasilun yadullu ala annahu la aba lahu. En janngi aaya ɓaawoojo, Annabi Yahya wi'ino, "Wa barran bi walidayhi." Ka ɗon addi "wa barran bi walidayhi." Ɗo Annabi Iisaa kañum, "Wa barran bi walidati." Ɗum ɗo fof ko Annabi Iisaa woni wolde. Ko mi ɗigganɗo neene an. Haɗo o wi'a miɗo ɗiggani neene an e baaben an. Ko ɓayde o alaa baaba. Ko ɗum Annabi Yahya wi'ani to, "Wa barran bi walidayhi." Jooni men waɗi sifa Annabi Yahya, annahu barran bi walidayhi. O inni Annabi Iisaa kañum, "Wa barran bi walidati." Ɗum ɗo fof ko huduudu faasila. Ko piiji ɗi tawata taƴay, fecca, senda few, holla walaa baaba few. Ko ɗum si tawi karamokoojo gooto, julɗo meeɗi pooɗondirde e annasaaraaɓe fii oo mas'ala Annabi Iisaa, e deftere wi'eteende Hidayatul Hayara fi ajwibatil Yahudi wan Nasara, Imam Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah waɗi nde, wondema ɓe jooɗino ɓe inni kamɓe ko woni ɓe jaɓataa haa hannde, ko e neɗɗo wonu marɗo neene mo alaa baaba. Annasaara on ɗon ko qissiis, ko moolanaaɗo e maɓɓe. O inni ko ɗum ɗon kamɓe ɓe jooɗii, ɓe janngi, ɓe miijiti haa ɓe ronki, ɓe tawi haqqille maɓɓe ɗen meeɗaali jaɓude ɗum ɗon. Yo neɗɗo on wonu no mar neene o alaa baaba. Julɗo on inni mo, ko sali ɗon kolle ko huunde seeɗaare nii, hiɗon jaɓi ko ɓuri ɗum haande salaade awa. Si tawii ko satti tun salagol, maa ko haqqille dirni tun, no woodi ko ɓuri ɗum sattude. O inni Joomi men tabaaraka wa ta'aala ko waɗani Annabi Iisaa min ummin bila abin, ko liyubayyina qudratahu, ko yo feññin kattane makko ɗen e feere makko nden e dow tagoore nden. O inni ko waɗi non, o accike o tagii ben men Aadamu, min gayri abin wala ummin. O alaa neene, o alaa baaba. Ɗum ɗoo woni a'jab ka. Ɗum ɗoo ɓuri hawnaade. O tagi yumma men Hawwa min abin bila ummin. On ɗon hino mari baaba, o alaa neene, ben men Aadama woni baaben maɓɓe. Wa khalaqa Isa alayhi salam min ummin bila abin. Fii yo feññin himo waawi waɗde fow. Wa khalaqana jami'an min abin wa ummin. Enen fow iwɗen hakkunde neene e baaba. Jooni ko noone hombo lutti? Annasaaraajo on wi'i alaa. Wo Joomi men faala en hollude alaa no o waawira. Ɗum ɗoo no laaɓi. Ko ɗum si tawi Annabi Iisaa e hoore mum wi'i, "Wa barran bi walidati, ko mi ɗigganɗo neene an e baaben an, wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya." O waɗaali lan ko mi dundarankeejo. O waɗaali lan ko mi neɗɗo malkisaaɗo. Oo ɗoo a sikkay shaqiyyan ko sifatan lil jabbar. Ka anna al ayata taqul, "Kullu jabbarin shaqi." Bi maana, wa min alamati shaqawa at-tajabbur. Nanda sa en faami. Bi maana, o waɗaali lan ko mi dundarankeejo, sakko mi wona malkisaaɗo. Jaka no jeyaa e alaamaande malkiseede wonugol dundarankeejo. Ko wiyetee at-tajabbur, ko fawagol e hoore fow, haɓɓitoo waɗinay fow, gooto fow ko yiɗi e ko yiɗaa, ko hanndi e ko hanndaa, ko waawi e ko waawataa. Neɗɗo so weƴƴii fawde ɗum ɗoo yimɓe ɓen, yusamma jabbaaran. Salotooɗo goonga, salotooɗo ko wowlaa, ko wii woo kañum maa waɗe, ko goɗɗo wowli woo naa ɗum waɗte. Hada huwa tajabbur. O wiino min mi wa'aani, bal min ko insanun mutawadi. Ko mi neɗɗo hippinɗo hoore an, wakkilaniiɗo yimɓe ɓen, yahdoowo e maɓɓe. Hara wonaa mi dundarankeejo e hoore maɓɓe. O wi'i kadi, "Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya." Kude oo ɗoo aaya, o e aaya attinooɗo to, "Wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya." Ari e asar mo tawata ko hadiisun mursal mo ƴetta Imam Hasanul Basri, wondema Annabi Yahya alayhi salam meeɗi fottude e Annabi Iisaa. Ɓe yewtuno, ɓe wuuridii ngurndan. Ko ɓe goreeɓe kadi ka jibineede. Ɓayri ɓe fotti kamɓe ɗiɗo, gooto e maɓɓe fow yuridu an yufaddila ghayrahu alayhi. Bi maana, faamen dey, la yuridu an yatafaddala ala ghayrihi, bal yuridu an yufaddila ghayrahu ala nafsihi. Kamɓe ɗiɗo ɓe fotti, ɓe fotti tun Annabi Iisaa wi'i, "A, Yahya, ndaara ko an ɓuri mi moƴƴude." Annabi Yahya wi'i, "Subhanallah, bal ko an ɓuri mi moƴƴude, yaa Iisaa." Gooto e maɓɓe fow addi ta'lil ko faamiri ko an ɓuri mi moƴƴude. Gooto e maɓɓe fow sifi ko oya waɗanaa, moodi waɗanaaɗo ɗum ɗoo ko kañum ɓurimmi. Haa Annabi Yahya wi'i, "Ndaara Iisaa ko an ɓurimmi. Seedee muuɗum, a wi'anno hoore maa, Joomi maa yeetino ma, yo a humpitu yimɓe ɓen, wondema, 'Wassalaamu alayka yawma wulidta wa yawma tamuutu wa yawma tub'asu hayya.' Haadha kafaaka sharafan ya Iisaa." Annabi Iisaa wi'i, "Naam, mi yi'ii ɗum, mi faamii ɗum. Kono non min Joomi an yeeti lan yo mi wowlu, an o wowlan hoore makko e hoore maa." Jento moƴƴa. Min Joomi an yeeti lan yo mi wi'u, "Wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya. Amma anta, tawalla Allahu bi dhalik." Joomi men kanko tigiri wi'i, "Salaamun alayhi." O wi'i, "Kisal wonii e dow maa." Min non ko mi wi'i, "Kisal wonii e dow an." Enen ɗiɗo, hombo ɓuri yaa Yahya? Yahya wi'i ko an, Iisaa wi'i ko an. Tippude ɗum ɗoo, karamokooɓe hino yewta ɗum moƴƴa. Si yehii nde deftere wi'eteende Mawsu'at al-Isra'iliyat wal Mawdu'at fi Kutubi Tafsir, hiɓe addi ton damal hollugol wondema fadlu Yahya ala Iisaa. Tippude ɗum ɗoo, hakkunde wassalaamu on e salaamu on. Anndi wassalaamu alayya e salaamun alayhi. Ko hombo wi'i salaamun alayhi? Ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko hombo wi'i wassalaamu alayya? Ko Annabi Iisaa. Wo jooni non Joomi men wowlani ɗum ɗaa hoore mum. Awa oo ɗoo ɓuriri oo ɗaa ɗum ɗon. Si tawii en faamii, mo waɗi ngal damal nder ton. Haray ala kulli haal, Nelaaɗo Allahu subhanahu wa ta'ala ɓen ɓe fow ko tedduɓe. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe maaki wata on jooɗo e ɓurdindingol hakkunde annabaaɓe ɓen, wi'a ko kaari ɓuri kaari, maa ko min ɓuri kaari. Ko ɗaɓɓiraɗen ko Joomi men o wi'i, "آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله." Oo ɗoo tafriq ko wi'ugol kaari ɗoo, ɓayri no waɗi huunde kaari, mi jaɓataa on ɗon kan yo yaaru to. Si ko kaari ɗoo, ɗon miɗo jaɓi. Ko ɗum si ɓe maaki wata gooto e mooɗon jooɗo wi'a dey, "أنا خير من يونس بن متى." Selee ɗum. Annabaaɓe ɓe fof maɓɓe ko tedduɓe ka tabaraka wa ta'ala. Haray si tawii ɗum ɗon feƴƴii, Allahu subhanahu wa ta'ala o gayni ɗum ɓayro o ɓistike haa o gayni. O wi'i, "ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون." Oo ɗoo kadi ko mase ɗen woni firde. Ndaare mase ɗen moƴƴa. "ذلك عيسى ابن مريم." Ko qawlul haqqi, ɗum no mari firo feere. Ko qawlal haqqi, ɗum no mari firo feere. Se wi'i, "ذلك عيسى ابن مريم," ko ko yewtaa ɗoo, o yewtaaɗo sifaaɗo fii mun haa hewtuɗen ɗoo, Ko oo ɗoo woni Iisa bnu Maryam. Jooni taqdiiru on, si en wi'ii mo ko maf'ulun saani, maa ɗun ko oo ɗoo ko khabarun li mahzuufin taqdiiruhu, ɗun no ari yeeso ton, ko ɗon anndeten kon no firrirten oo aaya yeesoojo. Ammaa kan zaalika Iisa bnu Maryama, oo yewtaaɗo ɗoo fii mun haa hewtuɗen ɗoo, annduɗen ko nii o jibiniraa, o jibinaama min ummin bilaa abin, ko oo ɗoo wi'etee hey Ibnu Maryama nani. On faamii ɗun, on jaɓii? Hii. Jooni non oo ɗoo qawlal haqqi. Ko ɗon woni golle ɗen. Oo ɗoo qawlal haqq. Karamokooɓe goo ɓe wi'i, hino ɗoo ko tawata ko mahzuuf. Bi maanaa aaya on a sikkay ko woni wi'ude, "Zaalika Iisa bnu Maryama, qul qawlal haqqi alladhi fiihi yamtaruun." Qul qawlal haqq. Ko ɗun addi oo ɗoo laamu, o heɓi poccal. Qul qawla, anndi ɗon, ko maa maf'ulun bihi wona mansuubu abadan. Yalla, si no faamaade. Bi maanaa qul on monta, qawla on ari place. Tawi jooni non fataha on dalla alal mahzuuf. Qul qawlal haqqi. Wowlu konngol goonga wonngol, wi'aa konngol ɗoo tun woni ko haani kon. Ko oo ɗoo non ɓe woni sikkitaade fii muuɗum. Woɓɓe wi'i, "Aa'a, daalika Iisa bnu Maryama, ko oo ɗoo woni Iisa bnu Maryama, qawlul haqqi, ka konngol goongawol, kala ngol wanaa ngol ɗoo, wanaa ngol goonga, pottito ɗum few." Yalla si en faami. Bi maanaa ko senndiɗi, ko wi'u konngol goongawol ngol ko ngol ɗoo, ko ngol non ɓe woni sikkitaade. Haray ko qul on montuɗen. Maa ɗum wi'en oo, konngol goongawol ɗaɓɓaangol ngol, ngol ɓe alaa jaɓude non hiɓe sikkitoo e mun ngol, ko ngol ɗoo ɗoo. Kala ko wanaa ngol ɗoo, wanaa ngol goonga, pottito. Ammaa wi'ugol ko saalisu salaasa en, ɗum ko gayrul haq, wanaa goonga. Ammaa wi'ugol ko ibnullaahi en, ko gayrul haq, ɗum wanaa goonga. Ammaa wi'ugol huwallaahu en, ɗum kadi ko gayrul haq, wanaa goonga. Ka, idan qawlul haq, konngol goonga wonngol, ko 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 yewtaa ka nder aaya ɗoo gasi. Ko ngol konngol goongawol ɗoo non kadi, annasaara woni sikkitaade. Ko honɗun addi ɗoo alhaqqi alladhi fihi yamtaruun? Wa lamma tafarraqu fi fahmi bi khalqiyati Isa, tafarraqu fil aqwal. Ɓe lurri, kamɓe annasaara e hoore maɓɓe. Parce que nde tawnoo ɓe jaɓaali ko Joomi men yewti ɗoo kon tun, annahu khuliqa min ummin bila abin, ɓe heɓuno fefindaare moolanaande. Woɓɓe maɓɓe wi'i, tigi on Iisaa oo, menen men dartii fii oo haa men tawi wondema huwa Allaahu, ko kanko tigi woni Allaahu on. O tippike tun ka dow leydi ɗoo, o woni seeɗa, o hooti. Ko ndee ɗoo fedde ɓuri bonde fedde annasaara nden fow. Ndee ɗoo ɓuri wonde guluwu kadi e konnguɗi ɗin fow. Ndee ɗoo no waali feere ɗaa. Woɓɓe maɓɓe ari wi'i, annasaara ɓen, ko ɗun si Joomi wi'i, qawlal haqqi alladhi fihi yamtaruuna. Ay yashukkuuna wa yakhtalifun, ɓe fotta. Woɓɓe maɓɓe ari wi'i, "Hee, awa on wowlii ko menen men suusataa ɓattaade naa fii men wowla. Wi'ugol Iisaa huwa Allaahu, menen men wowlataa ɗun." Ɓen ñonon ko ɗun suusuɗon wowlude? Ɓe wi'i, "Menen ko men suusi wi'ude, kaa wateno o tagiraa non, ko kanko woni ɓiɗɗo Allaahu on." Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Ɓee ɗoo woni hakindiiɓe ɓen e dii ɓee ɗaa. Woɓɓe maɓɓe ari wi'i, "Ee, onon on hawkii leñol Iisaa ngol. Iisaa ko e ɓeynguure Joomi men nden jeyaa. Ko kanko e neene makko e baaben makko woni famii gooto, alaa tawtuɗo ɓe. Ko ɓen wi'ata as-saalisu salaasa." Est-ce que ɓee ɗoo ɓe fotti? Ɓe fottaali. Ko honɗun hatta ɓe fotta? Ko ɓayri ɓe alaa e goonga. Mo jogaaki goonga, bi maanaa, huunde si nde fawaaki e goonga tun, nde wonay tun lurreteende e mun. Ko ɗun si tawi ɓen ni jogiiɓe goonga ɗiɗo lurrataa, ka ɗiɗo lurri woo, haray goɗɗo e maɓɓe tippike goonga on. E lurrataa ɗo fanni maaɗa wiide fanaa ko nayi. Ñande goɗɗo wi'en o waɗi joyi woo haray, ka lurral ari ɗon woo haray goɗɗo goo tippike e sawaaba on. Ka. Ko ɗum si tawi ɓenni sen darti problème aadaaji diina, yimɓe to ɓetta diina naata e nder aada. Ari ɗo a dari ke to inni julle en ɗon. Ka aduna on yaaji yayli yiltondiri ɓoylondira woo. Goɗɗo no feƴƴinee ɗo imaam e juulirde o lande onon ga fanaa ko jelu woo ɗon juulde. So habira. O lannataako ɗum. So o lanndike ɗum tun ko yo ɓooɗe o darne ɓaawo o hannda imaamaaku. Ɗum ɗo parce que bi ikhtilafil amakin wal azmina wan nas, fanaa ko nayi tun. Gila diina ari. Ka. Ko ɗum. Kala non ka yaaɗa. Ko ɗum si tawi ɓee ɗo ɓay tun ɓe lurri, ɓe seli goonga on, ɓe sertata yamtaruun. Si jooni si tawi en faami qawla al haqqi alladhi fihi yamtaruun. Bi maana qawla on si en wi'ii mo ko maf'ul, mo tawta mahzufu makko fiilu on ko qul, qawla, ɗon hara en anndi ko honɗum o firi. Maa ɗum si en wi'ii mo qawlu, bi maana ko ɗum ɗo woni haada qawlul haqqi, ko ɗum ɗo tun woni konngol goonga, hara kadi en faami ko o firi kon. Wondude non anna haada huwa al haqq, yamtaruuna fiihi. Hiɓe luutondiri e mum, hiɓe sikkitaade. Tabaaraka wa ta'ala holli ɗon yeeso ɗon, o wi'i, "Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana." Oɗo kana wanaa laatanaaki, ko haana. Ɗo wanaa laatanaaki, ko ma kana lillahi, haananaa Allaahu on few, an yattakhidha min waladin, hay e ɓiɗɗo, kala no o woniri. Oɗo na min waladin immorde e ɓiɗɗo. Min ko huna ko nakira. Tufidul umum. Ko tawkiid, hay e ɓiɗɗo haananaa mo nde o jogito. Ko waɗi non ko ɓiɗɗo ɗaɓɓirtee kon fow huwa mustaghnin anhu. Ko neɗɗo soholirta ɓiɗɗo kon fow, Joomi men no potti e ɗum, himo laaɓi. Idan ma kana lahu an yattakhidha min waladin. O watti ɗon kadi o wi'i, "Subhanahu, laaɓal woodanii mo nde o waɗata ɗum." O wi'i seede mum, hino jeyaa e ko hollata en annahu ghaniyyun an yattakhidha waladan, wondema idha qada amran, kala fiyaake mo o faalaa waɗde, si o ñaawii mo tun, ko innanta mo, fa innama yaqulu lahu kun, so gayni wiide kun tun, fa yakunu, laatoray no o faaliraa non. Oɗo no hatonjinni ɓiɗɗo haa sakko ko wallitoo mo. Fiyakuuji makko ɗin fow ko ba'dal kaafi wan nuun, so wii tun kun, hannde kadi ko yakun. Oɗo sofolaa e ɗum. Ko ɗum so wii ma kaana. O wiyaa goo ma yanbaghi. Annabi Iisaa gayni ɗum, o wi'i, "Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu." Oɗo kam si tawii hino winndi e nder Injiil. Ɗum fof ko monɓe ɓe ɗum. Yahdifuna hadhihi al-ayat wa yubaddilunaha. Parce que oɗo sa wi'i, "Wa inna Allaha." E aaya goo wi'i, "Huwa rabbi wa rabbukum." On no ari aaya ka. Huwa no ari, hara ko tawkiid. Wa inna Allaha huwa no ari. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Oɗo si tawi waalike ka nder defte maɓɓe, hiɓe suusi wiide hannde kadi an, wondema anna Isa huwa Allah. Annabi Isa o wi'i, "Hadha siratun mustaqim." Jaɓugol on ko ko mi yeeti on ɗo gila fuɗɗiɗen. E jaɓugol on wondema, "Inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan." Haa ka haaɗi ton. E jaɓugol on kadi, "Anna Allaha rabbi wa rabbukum." E jaɓugol on kadi, anna wondema tawhid ar-rububiyya mustalzimatun li tawhid al-uluhiyya. So en jaɓii ɗum ɗo fof, ko ɗum ɗo mooɓindiroymi, "Hadha siratun mustaqim." Sabu si a jaɓii tun ko Joomi men tagi jeyi fow, ɗum ɗon waɗɗinte kisan jaɓugol ko kanko tun kadi haana reweede. Tabaraka wa taala gayni ɗum o wi'i, "Fahtalafa al-ahzabu min baynihim," feddeeji ɗi luutondiri hakkunde maɓɓe. En yi'i ɓe ƴanti ɗen ɓen naane dowɗa, woɓɓe maɓɓe wowli ɗum, woɓɓe wowli ɗum, woɓɓe wowli ɗum, ɓe sali. O gayni non o wi'i, "Fa waylun lilladina kafaru min mashhadi yawmin azim." Jente moƴƴa no Joomi men wi'iri. O wi'i, "Fahtalafa al-ahzabu min baynihim." O wi'aali, "Fa waylun lil ahzabi." Si al-ikhtilafu waqa bayna al-ahzab. Kono non nde tawno Kala ka lurral ari hakkunde yimɓe, haray no woodi jogiiɓe goonga, si tawii goonga alaa tun, haray fow ko huunde wootere jogotoo. Ka fow fotti woo, haray goonga tun no jogaa, maa ɗum fenaande tun no jogaa. Kono en waawataa wiide kaari no jogii goonga, kaari no jogii fenaande, ɓe feppi lurra. Waawaa wonde. Haray goɗɗo e maɓɓe accitii ɗum, a tawtii goɗɗum. Jooni non Joomi men wi'i, ɓayri tun feddeeji ɗin luutondirii, e nder luutondirɓe ɓen, hino woodi e maɓɓe, e nder ɗin feddeeji luutondirɗi, no woodi e maɓɓe jogitiiɓe ko Joomi men yewti ɗoo kon ka Qur'aan. O wi'aali, "Fawaylun lil ahzab." O naadi jaɓuɓe ɓe jaɓaa fow. O wi'i, "Fawaylun lilladina kafaru." Nanndaa si en faami aaya on. O wi'i feddeeji ɗin luutondiri. On anndi luutondirgol ngol no harmi. Kono o innaali lette woodanii feddeeji ɗin. O wi'i lette woodanii yedduɓe ɓen e nder ɗin feddeeji. Ɓe yeddaali ɓen tawtaa e nder ɗin feddeeji. En faami aaya on? O wi'i, "Fawaylun lilladina kafaru min mashhadi," immorde e seedannde, "yawmin," ñalaande, "azimin," mawnunde. Ñalaande seedeteende nde tawata, "yashhaduhu al-awwaluna wal akhirun." Fow tummbondiray ɗon. Nden ñalaande, ha, muskila moolnaaɗo hino ɗon. Nden ñalaande, ninse moolanaaɗo feeñay e muuɗum. Joomi men tabaaraka wa ta'ala o wi'i, si tawii nden ñande tummbondiraama, "Asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana." O wi'i ɓee ɗoo, "Asmi' bihim," alaa ko ɓuri ɓe nanude ñande darngal. Alaa ko ɓurata jaɓude waaju e nanude e yi'ude ko wowlanoo ɓuri keefeero salinooɗo ɗoo. Ndaaree konnguɗi maɓɓe ɗin ka Qur'aana ɗi fof, ko, "Farji'na na'mal salihan, farji'na na'mal ghayra alladhi kunna na'mal, law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna." Ko neɗɗo jaɓuɗo waaju tun wowlata sifa ɗi ka. Kono ese nafiiɓe ɗoo goɗɗum? "Rabbana absarna wa sami'na." Ayi ko ɓe wowli kon, ko ɗum si Joomi men inni ɓe, "Asmi' bihim." Alaa ko ɓuri ɓe nanude ñande darngal ko wowlanoo ɗoo kon. Ɓe feññinay kadi ɓe nani. "Wa absir," alaa kadi ko ɓuri ɓe yi'ude goonga ñande darngal, kono ko haananoo ɗo yi'eede ga. Ɓe jaɓaali mo yi'ude ga, ɓe yi'ude to non. Jooni ko ɓe jogii ko, ee, ƴaha ko goonga arnoo men, haaniino men jaɓa. Ee, ƴaha ko goonga ɓe wonnoo wowlude. Ee, moodi. Anndi alaa ɓurɗo ɓe yi'ude jooni goonga on. Kono ka o haanaa jaɓeede ɗon, naa ɗon ɓe jaɓi mo. Ka o haanaa naneede ɗon, wanaa ɗon ɓe nani mo. O wi'i, "Yawma ya'tunana," ñande ɓe ari men, laaɓanay ɓe. Ñande darngal, alaa ɓurɗo ɓe nande ko waajetee. Alaa ɓurɗo ɓe jaɓude ko waajetee. Kono waaju ngun nafataa ɓe ɗoo. Anndi no wayi si tawii a wi'ii ɗoo neɗɗo fokkitii yahugol, a iwrii ka ramaasu woni, hino wuli kay, hiɗa nannga, fiyaa haa haqqille maa hino boni, hiɗa iwri ton ɗa hettori kala han, ara fotta e neɗɗo fokkitirɗo ton o anndaa, wi'aa mo kaari, honto yaataa? On na miɗo yaade telen Keur Massar leyɗa. On na ta hammu ton, hannde to moƴƴaa few. Militaire police no dari e ɗum, hino jogii looci, mo ɓe nanngi woo Ceerno, ɓe piyay mo haa o sancoo. Ta hammu ton. Min non ko jooni mi hetti, o enna, a moodi. Ese mi lanndike ma ko konɗaa wolde ɗoo fof. Min mi lanndike ma si piyooɓe no ton. O enna ma, inna, o we. O enna hari wolaa ko lanndaɗaa o. Inna, awa yaafo, har ko laaɓangol ma reedu tun. O enna mi sohlaa laaɓaneede reedu e ɗum. Sabu mo wolda. Noonu, no woni ɗoo waajateeɓe ko nii ɓe wiirta ka. Awa e laaɓude reedu, sabu mo laaɓanaa reedu. Ɗum wanaa mi. Ka dépense am kan jogii. Oye. Mettinane, a tor, sama hoore ma yaha. O kontina, o yaha, o tawoya ɓe non, ɓe nannga mo. Ɓe ñabbina mo haa o nanondira. Ɓe ɓocca mo haa o hettoro kara han. On si ɓe lanndike mo, enen, ko honɗum addu maa ɗoo? Ko ena, nara ɗo ya yeddino la, la ilaha illallah. Ay ka. A rewtay ɗo hannde kadi, ko honɗum ennata? E ndaara, ko mi jaɓanaano yawaaji. Est-ce que jooni jaɓugol mo ngol ɗoo, qirrito ɗoo, yaafino wi'a mi rewtataa ɗoo, nafii mo? Ko ɗee ɗoo nii, se non ɗe oo ɗoo jogii ɓaawo nde o foccaa haa o sanci, ñande darngal ko ɗum ɓee ɗoo kadi jogii. Ko nafsu sey. Laaɓanaama ɗoo reedu jaɓaali. Yahaama to tawaama jooni ko letteede tun woodi. Wi'a jaka mi jaɓayno ko ɓe wonno wolde aduna kon. Ko nafsa amru. Ko annadamatu yawma la yanfa'u nadama. Ko niisugol ñande niisa nafata. Yo Allah subhanahu wa ta'ala dannden ɗum. O wi'i, "Lakini zalimuna al-yawma fi dalalin mubin." O wi'i, ñande darngal ko kamɓe ɓurata yi'ude e nanude e jaɓude. Kono non hande, al-yawma huna fi dunya. O wi'i, "Lakini zalimuna," ko woni tun tooñayɓe ɓen, al-yawma, hande ngurndan aduna ɗoo, fi dalalin mubin, ɓe alaa jaɓude goonga on, hiɓe e nder majjere ɓurtunde, ɓe alaa jaɓude few. Hiɓe yewteede, ɓe alaa jaɓude, ɓe waajeede, ɓe alaa jaɓude, ɓe wowlaneede, ɓe alaa jaɓude, ɓe noddeede, ɓe alaa jaɓude hande ɗoo. Kono ñande darngal non ɓe jaɓoyay. O wi'i, "Wa anzirhum," rentin ɓe kadi, "yawmal hasrati," ñande ninse ɗen. "Id qudiya al amru," tuma nde fiyaake on ñaawanoo gasi. Yeeto ɓe nden ñande ɗum hino hulɓini. Tawi non kadi, "wa hum," no kamɓe, "fi ghaflatin," hiɓe e nder welsindaare moolanaande gaa e ndee ɗoo ñalaande. "Wa hum," no kamɓe kadi, "la yu'minun," ɓe alaa gomɗinde. Ene hino wi'enee kaari alaa gomɗinde, sinaa wonaa ɗo wowlaneede. Ene ɗa suusi wi'ude kaari, o alaa jaɓude. Ha, o alaa jaɓude. A suusi wi'ude kaari alaa jaɓude, hara naa mo wowlanɗaa salli? A wontaa ɗum. Kala mo wi'uɗaa kaari, jaɓataa few. O alaa jaɓude few. Ka faalaa wattorɗo mi wowli haa mi ronki. A wi'ataa ma, ko ɗum si joom men wi'i ɗoo, "Laa yu'minuun." Holli hiɓe wowlaneede ko ɓe saloto woni ɓe alaa jaɓude. Ko ɗum si tawi kufru maɓɓe on ko kufru inaad. Ko ɓe wonnaaɓe haa laaɓani ɓe, ɓe salii, ɓe alaa jaɓude. O wi'i, "Innaa," no menen, "nahnu," ko menen tigiri woni, "narisu," ronooɓe, "al arda," leydi ndin, "wa man alayha," e wonɓe e dow mayri ɓen foppu maɓɓe. "Wa ilayna," ko faade ka men gaa tun kadi, "yurja'un," woni ko yimɓe ɓen artirtee ruttitoo. Ñande darngal, foppo ka Joomi men hootata. Kala ko woni ka dow leydi ɗoo, ko ko lannata. Ko ɗum si tawi ɓen ni wo si tawi neɗɗo jokki wurnitugol ko ko yirbintee lanna, o accii ɗon mahugol ko ko heddoytoo, haray o tardi. Ko ɗum si karamokoojo gooto imo o inni wo, "La dara lil mar'i ba'da al mawti yaskunuha illa allati kana qabla al mawti yabniha." O wi'i, "Faman banaha bi khayrin taba maskanuhu, wa man banaha bi sharrin khaba baniha." Aduna ɗoo ɗen darnude galle ka sore. Laahara ka ɗen haani darnude koy ka hoɗoyen. Ɓayri ko ɗoo soodataa teeren, ka nder aljanna ko ɗoo soodetee. Ko ɗoo soodataa ko darnirtaa kon, ko ɗoo mahataa, ko ɗoo ñappataa, ko ɗoo wertataa, ko ɗoo parataa, fof ko ɗoo. Ton sa yehii ko yaa tun naataa. Kala non mo darnaali ɗoo, alaa ko hoɗoya ton. Faman banaha bi khayrin taba maskanuhu, wa man banaha bi sharrin kadi khaba baniha. Hara eɗen toro e Allah subhanahu wa ta'ala anndintin e wattane haqqille ɗum. O wi, "Wazkur fil kitabi Ibrahim." O gayni ɗum, o naatani fii qissa Abul Bashar as-Salis, woni Annabi Ibrahima Khalilur Rahman. Ɓe wi Abul Bashar al-awwal ko Abuna Adam. Ɓe inni Abul Bashar as-Sani ko Nabiyullahi Nuhin. Ɓe maaki Abul Anbiya'i ko Annabi Ibrahima alayhi salam. Ko ɗum si tawi karamokooɓe ɓen kontay ɓe, ɓe inna ko Abul Bashar as-Salis. Annabaaɓe ɓen fow, gila nde ɓe nelaa, annabaaɓe arɓe ɓaawo ɓen fof ko e ɓiɓɓe maɓɓe. Ko ari tawi wanaa e ɓiɓɓe maɓɓe o, ko arɓe ko attiiɓe arɓe ɓen. Kono gila Annabi Ibrahima jibinaa waɗaa nelaaɗo, kala arɗo ɓaawo ɗoo, tawi ko nelaaɗo maa ko annabaajo, fa huwa min zurriyatihi. Ko ɗum si Joomi on o wi'i, "Wa ja'alna fi zurriyatihima an-nubuwwata wal kitaba." Koye maɓɓe tun. Jooni non ko hakkunde maɓɓe e ɓiɓɓe maɓɓe. Haa sakkitaaɗo neleeɗo on, Nelaaɗo men on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko e ɓiɓɓe Annabi Ismaila jeyaa. Annabi Ismaila ko ɓiɓɓe Annabi Ibrahim. Ko ɗum si tawi ko kamɓe woni Abul Anbiya. Barke woni e ɓeynguure nden moƴƴa. Jooni non Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i an Nelaaɗo on, "Wazkur," jantii, "fil kitaabi," ka nder deftere Qur'aana nde jogiɗaa ɗoo, jantiiɗon fii, jantiiɗon Ibrahim. Bi maana, Oo ɗoo aaya taqdiir karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, hino way wa si tawii mushrikiinaaɓe ɓen, hari ko ɓe wonnoo askintinaaɓe e muuɗum, ko e Annabi Ibraahiima. Ɓen na ko Annabi Ibraahiima, menen kadi ɗoo ko e on men jeyaa, menen kadi ɗoo ko nii, Alyahuudu ara en na menen ko e Annabi Ibraahiima, Annabi Ibraahiima ko e amen jeyaa, nanii la'iifuyaagal. Annasaara wi'a Annabi Ibraahiima ko e amen jeyaa. Ko baaben maa jeyetee ma, walla ko an jeyetee baaben maa? Ko Annabi Ibraahiima ko e maɓɓe jeyaa. Annabi Ibraahiima, naa nde feƴƴi Alyahuudiyaagal e Annasaara ari, ko honno ɓe innirta Annabi Ibraahiima kaana yahuudiyan aw nasraaniyan? Alyahuudu e Annasaarayaagal araali sinaa nde Annabi Ibraahiima feƴƴi few, tantira, tantira, tantira maɓɓe ari. Annabi Muusaa yimɓe mum woni Alyahuudu, Annabi Iisaa yimɓe mum woni Annasaara. Jooni non ɓen na wo Ibraahiima kaana yahuudiyan, woɓɓe na kaana nasraaniyan. An ko yaa wi'i baaben maa ko e maa jeyaa, naa yaa wi'i ko e baaben maa jeyanaa? Ɗum ko la'iifuyaagal maɓɓe molnaangal. Jooni non Joomi men wi'i, ɓayri Alyahuudu no askinkinno e Annabi Ibraahiim, Annasaara no askinkinno e Annabi Ibraahiim, mushrikiina ɓen hino bako e Annabi Ibraahiim, jantii seeɗa fil kitaabi Ibraahiim. Jantii fii oo seeɗa, gooto fof annda si kanko e oo hiɓe jogondiri programme. Janna sa en faami jooni yewtere men. Jooni ɓayri tun ko e oo ɗoo ɓe woni bakaade, yo fii oo yewtee seeɗa. Annde programme mo o joginoo on, est-ce que ko ɗum ɓe jogii? Si tawii le programme ɗin serti, haray asko ngon boni. Askinkinagol ngol haray bonti. Ko waɗi non Annabi Ibraahiima kañun kaana ɓe laatino siddiqan, ko ɓe goongunooɓe. Siddiq ko attas ko bi sigatil mubalagha. Siddiqan nabiyyan. Joomi men wi'aali sadiqan nabiyyan, bal siddiqan. Ɓe wi'i summiya siddiqu siddiqan bi kasrati tasdiqihi. Bi maana ko yewta o, innahu yusaddiq, wala yashukku, wala yas'al, wala yatasa'al. Kala, idha jaa al khabaru an Illahi jalla wa ala, fa innahu yusaddiq. Biduni taraddudin wala tashakkuk. Jooni non ɓee ɗoo, si ko Alyahuud, si ko Annasaara, si ko mushrikiinaaɓe ɓen, ɓayri ko e Annabi Ibraahiima ɓe sifi, ɓe baki, Joomi men wi'i, "Innahu kaana siddiqan nabiyyan." Si khabari iwranii ɓe ka Joomi men arii e maɓɓe, ɓayri ko Annabi Ibraahiima baki ɗon e mum, "Innahu kaana siddiqan." Nelaaɗo hino iwri ga mo min neli. Nelal mum no iwri ga yehi haa tawi on. On o innii on ko min neli mo. Hiɗon fenni mo hattirde e fennugol. Ibraahiima non kaana siddiqan, e onon ko gootum. Ko iwri kan woo o jaɓay. Onon ko iwri kan ka woo ɗon fende rutton. Onon yo ko gootum. Na on gootum. On nde tuma kadi, anndi fii yeetitiiɓe seeɗa, id qaala li abiihi, nde o wi'annoo baabe makko, "Yaa abati, ko an yo baaba," maa ɗum oo ɗoo ko kalima talattuf Arabu ɓe gollitirta o. O innaali yaa abi, o wi'i yaa abati. Oo ɗoo kalima ɓuri teddude, ka men ɓe nganndi enen kadi hiɗen mari wi'ugol, e ko onon yo baaba en. Anndi ngol ɗoo ɓuri teddude noddugol baaba en maa wi'ugol baaba. Ka, maa ɗum ko onon yo baaba. Ɗum ɗoo kadi koy ko kamɓe nodduɗaa, haa jooni a noddii ɓe. Kono ɗoo haray no mankani woɓɓe ɓen. Ka, ɗoo kadi ko non, sa wi'i yaa abi, hino serti sa wi'i yaa abati. Ɗoo ko kalima talattuf, wa adab, wa ihtiram, fof no jilli. Teddingol, e yurmingol, e newagol ka haala. Yaa abati, ko an yo baaba. Maa ɗum ko onon yo baaba en. Lima ta'budu? Ko honɗum wonɗaa rewande? Maa ɗum ko tawata laa yasma'u, nanataa ko noddataa kon, ko wowlataa kon, ko torotoɗaa kon. Walaa yubsiru, kadi o yi'ataa. Hiɗa rewa maa laa yasma'u walaa yubsir. Woni al asnaam. Ɗum non hay si tawii ko leggal lesaɗaa ma waɗaɗaa on kadi rewi, innahu ya'tarifu anna hadha la yasma wa la yubsir. Si tawii kadi ko neɗɗo bani Aadama misluk, rewɗaa, anta bi nafsika ta'tarif anna hadha la yasma wa la yubsir ma turiduhu minhu. Ko waɗi non o waawataa ma addande. Ka, in kana qabran mayyitan muqbaran fi maqbara, hiɗa anndi oo ɗoo o waawataa nande, O waawataa mo nafude ko wonɗaa mo noddude ɗoo kon. Oo ɗoo ما لا يسمع ولا يبصر, hino yaaji maanaa moƴƴa. ولا يغني kadi عنك شيئا, nafataa ma kadi hay e fus. Ko ɗun si Joomi men o wi'i, ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. هو العلي الكبير. Kala bi maanaa, كل ما عبد من دون الله فعبادته باطلة. Kala ko rewaa gaanin tabaaraka wa ta'aala, dewal ko ɗun ɗon waɗanaa kon ko meere. Ko waɗi non, لا يسمع ولا يبصر ولا يغني شيئا. O gayni ɗun o wi'i, يا أبت, ko an yo baaba, maa ɗun ko onon yo baaba en, إني, no min dey, jantee ɗoo moƴƴa teddungal, Annabi Ibraahiima ko waɗani baaba mun. بلا شك ولا خلاف, wondema Annabi Ibraahiima ko نبي رسول خليل الرحمن, mo tawata بعد نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أفضل الأنبياء والرسل على الإطلاق. Si Nelaaɗo on feƴƴii ka. Ndaaree ɓee ɗoo hino maakana baaben mun, إني قد جاءني من العلم, ɓe maakaali أنا أعلم منك. Anndi ɗoo ko fii teddingol ngol tun, wata oya yi'u fawaama e hoore mun. Ɓayri kadi neɗɗo no jeyaa e ko ɓurata yaawude salanaade ɓiɗɗo mun. Sabu ko heewi kon o ndaarirte baŋŋe ɗuuɗuɗe. Ɗun ɗon هذا أمر مشاهد, ɗen renti ɗun. So a arii a wolana ɗoo baaba maa goonga, jamma woo goonga on hara ko e aduna o ƴowitii. Hara ko e ɓe waɗu tun ɓe yi'a jooni. So a arii ɗoo a wi'i baaba en ndaaro miɗo yi'i place un ka udditaa to hari goɗɗo no yeeya ɗon kono tigi ɗon ko anngal marchandise ɗuuɗuɗo on fermini mo alaa marsude, tanƴini so on sarti ɗon marsay. Ɗun ɗoo ɓe ɗaɓɓirtaama dalil, ɓe cokataama, ɓe salantaako ma heŋa si ɓe jogii ɓe sarsay tigi gardi. Parce que oo ɗoo منفعته يأتي عن قريب, ko aajil, jooni arata. Kono so a jooɗike ɗoo wowlangol ɓe ko yowiti e baŋŋe ko ɓe yi'ataa jooni. Ko so a wowlii haa a gayni ɓayri tun alaa waawuɗo newaade ka waajagol, e ɗaatingol haala, e newingol konngol, e teddingol wowlanteeɗo on ɓuri Annabi Ibraahiima e oo ɗoo jumla. Wallaahi, ka ɓe rewaali ɗoo, so a arii ka wakkilɗaa, wa rewantaa baaben maa haa ɓattoɗaa ɗoo. Wondude e ɗun, en yi'a jooni honto ɓe serti. Ɓayri ɓe ɓe ñaaɗa. Parce que anndi no woodi ɓe yahataa ɗoo wowlanaa goɗɗun. Wowlaa haa gaynaa tun ɓe nani ɗa ñaaɗana ɓe, ɗa sonkana ɓe. Hara non a ñaaɗa, a sonka. Koko wowluɗaa kon tun metti. Koko, naa no wowlirɗaa non dey, koko wowluɗaa kon. En anndi ɗa wowla ɗoo konngol wowliraangol no ngol ɗaatir, no ngol ɗaatir, no ngol ɗaatir, no ngol ɗaatir wo, wowlangol tun ngol metta mo wowlanɗaa on. Ka, ta faalaa ɗa waawi waɗde ɗoo, foɗɗaa ɗoo e mawɗo. Mowlaa mo, mowlaa mo, mowlaa mo, yewtaa mo, waajoɗaa mo, waajoɗaa mo, ɗaatinaa haa wi'aa, ndaaron non mawɓe, on anndii no taƴitirɗon ngol talol ɗoo, no kalaabangol on reedu, on anndii ko golle feetere waɗɗon ɗoo. Ayi, naali, a ɗaatinii kadi, a takkike haa on anndi si wonaa feetuɗo waɗataa ko ko waɗɗon ɗoo. Hara sonka, on haɓay jooni. Parce que ko wonɗaa kon no metti. Naa fii a mettin. Est-ce que a mettin konngol ngol? Hara ɓe taƴi poto on woopa ɓe few. Ɓe hettoroo kala han darnaa ɓe wi'a, "Baabe mon anndi ngol talol ɗoo, ka laaɓangol ɗo reedu ɗoo mo taƴitay ɗoo, o daroto o ndaara dow e ley yimɓe no wareede ɗoo moƴƴa. Kono so on dartii kan no taƴitirɗon ɗoo non baaba en ka laaɓagol ɗo reedu yaafoɗon non, ka yaafo takkoɗaa haa wi'a on anndi ko golle feetere waɗɗon ɗoo." On haɓay kisa. Ko ɗaatinɗaa ko fow on haɓay. Parce que ko ko wowluɗaa kon metti. Ko wano non kadi diina kan. Ka takkiɗaa, ko takkiɗaa, ka takkiɗaa, ka yaaɗaa haa wiiɗaa. On anndi ko ko wonɗon waɗde ɗoo, ɗum ɗoo ko bida'a ni. Ngol ɗoo konngol ka wowluɗaa ngol e ko woni waɗde on haɓay. Hara ɓe na yaawi ɗoo ko sunna ka. Ay, ngol ɗoo ɗoo haray ngol ɗoo ka sariya, haray ko sariya on classe ngol ɗoo ngol maa ɗum ngal ɗoo konngal, haray ngal ɗoo ko bida'a ka sariya, ko waɗi non Nelaaɗo on maakaali ɗum ɗoo, ɓe waɗaali ɗum ɗoo, haray ko ɓuri moƴƴude ko yondinorgol ko ɓe addi kon, haaɗay ko ɓe maaki kon, tigiri on ka laaɓangol non. Yaafoɗon non kadi baaba en, haray kono huunden ko nde bida'a, haray bida'a on moƴƴa, Nelaaɗo rentini. Ko takkiɗaa ɗoo won haɓay. Est-ce que a ñaaɗi? A sonkaali. Ɓayri ndaari Annabi Ibrahima no maakirde. Ɓe maakaali, ko min ɓurmaa marde ganndal. Ko min ɓurmaa teddude. Min ko mi annabi, ko ɓe nelaaɗo. Ɓe wi'aali ɗum. Bal ɓe ñinnii ganndal li nafsihi wa aqarra ilman li abihi kadi. Thaniyan, ndaare, ya abati inni qad ja'ani min al ilmi. Arii e an ka ganndal, maa ɗum ko tawta lam ya'tika araali e maa. Hay si tawii non an kadi hiɗa jogii ko mi alaa. Ay ɗo ɓe ñinnii baŋŋeeji ɗin ɗiɗi non ganndal. Baaba, miɗo jaɓi hiɗon anndi, no woodi ko annduɗon ko ɓuruɗon mi, kono non min kadi woodi ko mi anndi no gasa hara ɗum ɗon on anndaali taw. Est-ce que ɗum ɗo ko waasere neɗi ni? Parce que ɓe naa ko kamɓe ko ɓe annabi, ko ɓe nelaaɗo, ko ɓe tedduɓe. Maa lam ya'tika. Jooni non ɓayri arii e an ko araali e mooɗon, te ɗum ɗon ardirtaa non e neɗɗo, arataa illa an tariqi al wahyi, hara ko wahyu tun ardata, jooni awa fattabi'ni, jokkee lan. Mawɗo mo hoolanɗaa ɗum ɗo woo, haray on gayniri. Yewtu haa wi'a jooni, jokkee lan mi holla on goonga. Hara on gayniri. Te Annabi Ibrahima koy kadi ko ɗum wi'i ɗo, "Fattabi'ni ahdika siratan sawiyan." Jokkee lan mi holla on laawol focciingol ngol. Awa ngol jogiɗon ngol wanaa focciingol hay si ko laawol. Ɓe jokki ɗon haa o gayno wi'i, "Yaa abati, ko an yo baaba, laa ta'budi shaytaana, wata rew shaytaan. Ko waɗi non, inna shaytaan, shaytaan dey, kaana, o laatike, lirrahmaani, wonande Joomi meɗen, asiyan, ko o yeddoowo, ko o woopoowo." Waɗi non Joomi men o wi'ino, "Ya bani, alam ahad ilaykum ya bani Adama alla ta'budu shaytan." Mi ahodiino e mooɗon wata rew shaytan. Jooni jaka rewgol shaytan, hada amrun yamna'u an nuzuli rahma. Jokkugol shaytan wonay sabu ko waddata en e tabaraka wa ta'ala. O gayni ɗum kadi o wi'i, ka hulangol baaba makko reedu tigiri, o wi'i, "Ya abati, jente moƴƴa. Inni no min dey akhafu, miɗo huli, an yamassaka, ndo heɓata ma, adabun, lette, min arrahman. Fatakuna, haa laatoɗaa, ɗum ɗon wona sabu laatagol ma, li shaytani waliyan." Enen ngu ɗo waaju ɗen mari ɗaatu ngu ɓuri ngu. Lerɗu ngu ɓuttu ngu ɓuri ngu, waaju iwrungu e Annabi Ibrahim. Li abihi. Kono baabe maɓɓe gasi, ɓee ɗoo sa, ɓayri ɓe heɗike, naa leggal ɓe immori ma ɗum e koccu ka. Ay, woɓɓe no woodi a gayntotaako. Woɓɓe ɗen anndi wowlay ko alaa ɓen no o arti o inni wo mi ɗaɓɓu Allah, Allah toɓɓanammi. On mo feetuɗo wiyata baabe mum ar mi toɓɓana ɗum. Ɗum ko haalaaji ɗi tawata e gooto alaa ɗi wolde. Goɗɗo no wola ɗum hay tawi ko feetuɗo. Ko sa ari tun a wowli ko woni kon, ɓe ɗaɓɓa goɗɗum kadi, ɓe ɓeyda ɗon goɗɗum goo kadi. Ɓen no, woy mi aro toɓɓanammi. Hay gooto wolaali ɗum. Annabi Ibrahima heɗike ɗo haa gasi. Ɓee ɗo gasi, ɓayri tun o heɗike haa o gasi. Al hujjatu qad qamat alayhi. Ka hujja darike e makko, laaɓanii mo poy, jooni o saloto woni. O inni, "Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim." Ko ɗum woni lanndal ngal. Ene laawol ngol mi jokki ngol. Sanamu ko mi woni rewde kon. Golle an ɗen ko ɗen mettuma. Ɗon anndi arraghbu, si gollitiraama bi ila, haray ko yiɗugol. Si gollitiraama bi an, haray ko añugol. Kalima gooto on pet. Wa man yarghabu an millati Ibrahima, ɗon ko añugol. Inna ila Allahi raghibuna. Bi maana ila, si ari yeeso raghaba, ko yiɗugol. Si an ari yeeso raghaba, haray ko añugol. Ɓe anndaa so en faami. Ko ɗum so wi, "Qala araghibun anta an," o wi'aali ila. Ɗo holli ko golle ɗe baabe maɓɓe woni waɗde ɗen. Baabe maɓɓe wi, "Ene ko golle an ɗen woni hawranaama, ko ɗum mettuma." Kono non ka adaban, Annabi Ibrahima wi'aali, "Hii, ma o e kañum kadi heɗi." Parce que en yaalɗo jawaabu ka. On saa'i baabe maɓɓe wi'i, "La in lam tantahi, si tawii tun a haɗitaake e waajagol lan, e haɗugol lan, e wi'ugol yo mi accu ko ko mi waɗata, la arjumannaka, ma mi piire kaaƴe haa maayaa. Ɗum ɗoo no woodi haa jooni. No woodi ka yahata wowla ɓe inna bon jooni non en sennday awa tummbere baaben men nden, ɓay en kafu ɗoo. Ko a yahay ma mi yaha, accanaa mi ɗoo, ma mi accane ɗoo. Ɗum no woodi haa jooni. Kaala. Woodi. Wi'ugol en waawataa kafidude ɗoo. Ɓayri tun ko en baaba gooto en sennday. Ɗum no woodi. Ɗum no woodi nokkeeli ɗuuɗuɗi. Tawta, so a wi'ii tun, a tawtataa ko waɗetee kon, maa a tawtataa no waɗirtee non, on sennday. No woodi, ɗum wonaa hannde fuɗɗi. Ndaaree Nelaaɗo, ko honno yaltini ɓe Makka? Naa ɗum woni ka maɓɓe? Naa ɗum ɓe jibinaa ɓe ne'aa ɓe anndi? Ko wi'ugol ɓe ɓe watta ko ɓe watta kon. Ko ɗum yaltini ɓe nawi ɓe Madina. Ɓay naa Madina on non ka maɓɓe. Annabi Ibrahima kadi ko ɗum itti ɓe Baabila, nawi ɓe Shaam. Hajara min Baabila ila Shaam, baabe maɓɓe ko Baabila jeyanoo. Baabila. Onsay baabe maɓɓe wi'i, "Wahjurni maliyan, poccito lan dumunde ɗuuɗunde, mi yiɗaama yiide takko an hannde kadi." En anndi ko ɗum si tawi ɓe inni bani Aadam, wata añu mo kanko tigiri, moƴƴa. Añu jikku makko ngun maa gollal makko ngal. Hara si o accii ngal, a waaway mo ɓannitude. Kono yii ɗoo, baabe maɓɓe ko kamɓe tigiri añi, ko ɗum si ɓe inni, "Wahjurni maliyan, foccito lan few." Oo ɗoo ko dumunde juutunde. Annabi Ibrahima ɗettiti konngol wi'i, "Qala salamun alayka." Oo ɗoo non salaam, wonaa assalaamu alayka de, wonaa du'a ɓe waɗi ɗoo de. Oo ɗoo ko khabar. Jooni baaba en ɓayri mi wowlanii on, on faamii, on jaɓaali. Ko huluɗon kon wata iwru e an, ara e mooɗon immorde e lorra, maa e haala mettuka, maa e yennugol, maa e ŋermugol, on hisay ɗum, iwrataa e an tawa on fes. Mi anndaa si en faamii. Oo ɗoo salaamu wonaa mo kisal dey, wi'ugol yo Allaahu on tippin kisal e dow mon, naa ɗum. Bi maanaa ko huluɗon kon, ko hirnuɗo yo mi pottito on kon, yo mi waɗir nii ko huluɗon ko, ko mi wowlata kon, maa ko mi, bi maanaa kala ko iwrata e an, ara e mon hara no metta on, salaamun alayka, a heɓay ɗum. Hammataa few, ndarten defte tafsir ɗon, ko non ɓe firiri. E hoore ɗum kadi, sa astaghfiru laka rabbi. Maa mi torano ma Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allahu on yaafo ma, yo Allahu on fewne. Karamokooɓe ɓe wi'i, al istighfar wa du'a'u lil kafir hala hayatihi mimma la yashukku fihi insanun annahu jaiz. Toranagol keefeero yaafuyee, e toranagol mo peewal, e faamugol Islaam, ɗum ɗoo hino fotta, hino dagii si tawii himo wuuri o maayaali. Ko woni ko harmi kon, ko si on tigi wuurii e muuɗum haa o maayi, fii ko baaben maa, maa fii ko neene maa, maa fii ko kaawu maa, maa fii ko weldiɗɗo maa, fewtugol Joomi men wi'a, "Joomi, yaafo oo ɗoo," ɓaawo nde annduɗaa oo ko keefeero, ko ɗon marɗaa problème hakkunde maa e Joomi maa. Si tawii en faamii. Parce que ɗon ndaare moƴƴa. Annabi Ibrahima wi'i, toranto baaben mum. Kono hara ɓe wuuri. En ara e suuratu Tawba to wi'i, "Wa ma kana istighfaru Ibrahimu li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu." Famata tabayyana lahu? Ba'da mawtihi. Ɓayri o neeru neerunnike, noddi, jeeji, waajike, torike haa sakkitike maayde e keeferankaaku. Faami jooni oo ɗoo hanndaa hannde kadi e toraneede, ko gaño Allahu subhanahu wa ta'ala waali maayi ɗoo, tabarra'a minhu. Acciri non hannde kadi toragol. Ko ɗum si jooni men fewti Nelaaɗo on e sahaabaaɓe wi'i, "Ma kana linnabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kanu uli qurba. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum min ashabil jahim." Ɗoo ko Nelaaɗo e sahaabaaɓe wuurunooɓe ɓen wi'aa haananaa ɓe few ka ɓe waɗa wata ɓe waɗu. An si a waɗii ɗum sikkuɗaa an woni hombo? Si Nelaaɗo haraama huunde an a waɗii nden. Sahaabaaɓe afdalu khalqillahi ba'da rusul. Ɓaawo nelaaɓe ɓen, ko sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen ɓuri moƴƴude. Si ɓe haɗaama huunde an a waɗii nden sikkuɗaa an woni hombo? Anndi taw toragol ngol no mari nafoore. Kono hara mo torotoɗaa on jaɓay. Kono si tawii ko wata torolan fii o nan, si tawii kadi a yiɗaa jam hakkunde men, torolan. Honɗun woni nafoore toragol ɗun ɗoo? Si a torike lan yo mi yaafo o, a wattataa ɗun. Mi yaafataako kadi. Parce que Joomi men wi'i, "سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم." O wi'i, "إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم." Ko non nafoore toranagol oo ɗoo yaafuyee. Joomi men wi'i, Nelaaɗo on ngo wi'a ɗun ɗoo, hay si a torike lan yo mi yaafo ɓe laabi 70, an Muhammad, mi yaafataako ɓe. Hono nafoore wi'ugol yo Allah on yaafo oo ɗoo hannde kadi, اللهم اغفر له وارحمه hannde kadi. Maa ɗoo ayan fawfuna. Si tawii ko aya Qur'aana wonde ndaarde. Kono anndi, التعصب هذا أمر عجيب. Haray على كل حال, Annabi Ibraahiima wi'i toranto baaben mun, kono yi'i aya on holli hari ɓe wuuri. إنه كان بي حفيا, o wi'i Joomi an sifoyi wondude e an de min hakkunde amen, meɗen anndondiri wondema ko newaniiɗo lan, ko mi torii mo woo o jaabinanay lan. Ko ɗun si karamokooɓe ɓe wi'i, Annabi Ibraahiima seeraali no toranoo baaben mun haa baaben mun maayi. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب. Ko Annabi Ibraahiima waɗi ɗun ka. Te Joomi men tippini aaya goo, لقد كان لكم في إبراهيم والذين معه. O soggi haa o inni wo, لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة, maa ɗun في إبراهيم والذين معه أسوة حسنة, o soggi o wi'i, إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك. En anndi ɗo Annabi Ibraahiima wi'i, "سأستغفر لك." To o wi'i, "إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك." Holli oo ɗoo كان حال حياته, oo too كان بعد موته. Parce que ɓe haɗaaka ɗoo toragol ka. Kono non ɗoo ɓe haɗaama. Ɗoo holli hari mo wuuri, ɗoo haɗataake. No selli, juula darɗe ɗiɗi, leer ka tanƴiniɗaa, du'aa jaaboto. Wi'aa, "Joomi, mi torike ma, fewnanan baaben an. Fewnanan neenan, hollanan ɓe peewal, hollanan ɓe laawol goonga, naadanan ɓe aljanna," hara ɓe wuuri. Hollanan ɓe goonga haa ɓe jaɓa. Ɗun hino ɗaɓɓira ma sah. Parce que feende a waawaa ɓe ko yurminno ma waawan ma kon, a waawaa ɓe yoɓirde sinaa sifa ɗii ɗoo. Ɗun ɗoo no ɗaɓɓira ma. Ko ɓe woni non bandi, ko ɓe woni heeferaaɓe, ko ɓe salii mo, si ɓe wuuri ɗun ɗoo no ɗaɓɓira. Waɗangol ɓe ɗun. Kono on si ɓe haa ɓe waalike ɓe maayi, toreteeɗo on wi'i, "Wata fijiran, ta fillo ɗun." Ko ɗun ɓandu maa ɗon. Ɗun ɗaɓɓataa ɗon hannde kadi. Ɓayri ɗoo ko woni toraare Fulɓe Fuuta ɓen ɓe inni woo. Si tawii on kadi yehi ɗaɓɓoygol biti, si tawii biti heɓaaki yo jowli hootu. Si tawii a torike jaabintaake, yo taw kan an a haɓidataake awa. On saa'i non wi'a jooni miɗo ndaarude. Kono o wi'i, "Wata toro lan, mi yaafataako, sa torike lan en haɓay." Ko ɗun ɓandu maa ɗoo. Hara nun ko yaafatanoo ko tun, haray no gasi. On haɓataa no gasi. Jooni non a heɓii ɗiɗi, ko ɗaɓɓuɗaa kon laatataako, a haɓidaama kadi. Mo haɓiduɗaa on kadi ko mo tawata hay gooto haanaa haɓidude e mum. Sa haɓidi e makko mo welduɗaa o, weldigal ngal nafataa ma fus. Kono ndee ɗoo nafoore, ليس فيه فائدة. Ko ɗun si Annabi Ibraahiima watti ɗon wi'i, "وأعتزلكم, miɗo pottitoo on, وما تدعون, e kala ko noddoton, من دون الله, وأدعو ربي, miɗo toroo Joomi an, عسى, ko pellet. Miɗo felliti, ألا أكون, nde mi laatataako, بدعاء ربي, toragol Joomi an, ko mi torotoo mo kon mi laatataako, شقيا, أي محروما. Mi wonataa e ko mi torotoo Joomi an kon ɗalaaɗo. Miɗo felliti ɗun ko mi torotoo kon mi jaabinante." Sañini ɗen waawi daraade ɗon, inchallah. E haa juulen ƴettita en yeeso ñande goo, inchallah. Wassalamu aleykum wa rahmatullah.